And let me first begin by introducing Mr. Jason. Mr. Jason is a well-seasoned world citizen, global citizen. He was born. I'm not sure where you were. You said that you spent your entire life, adult life, in Italy and the United States and Canada. Yes. Right. So were you born? I was born in Hong Kong, and then I left Hong Kong in my early teens. For Canada for high school, and then I moved to boarding school in Italy. Oh wow! And then from there I went back to the U.S. and then Canada. Oh, wow. Yeah, and then I eventually repatriated to Hong Kong over 10 years ago. Wow! Sort of to see Hong Kong as an adult and to rediscover my birthplace. Yeah. Okay. Yes. So still well-seasoned. World citizen. And Mr. Jason. That makes me sound old when you keep saying seasoned. Because you started traveling since you were very young. Mr. Jason also published a couple of books before the one we will focus today. Two books that were published are Hong Kong State of Mind. Hong Kong State of Mind. And No City for Slow Men. Yeah, No City for Slow Men, sorry. And then you also write for newspapers, the South China. I write regularly for the South China Morning Post, for The Guardian from time to time, Hong Kong Free Press, and a number of other media in Hong Kong. Yeah. Okay. Yeah, and you're also a professor. At law faculty. Part-time adjunct professor at the Faculty of Law. Okay. We all wish we would have that life, adjunct professor. All right. And I will end my introduction here. And if you have something else to tell the audience, feel free. But let me start with how we'll conduct the session today. Mr. Jason will speak in English, and I will do a summary translation once in a while. Okay, I think I have to translate that, my whole introduction into Thai. สวัสดีนะคะ ก็ขอต้อนรับนักศึกษาและท่านที่สนใจอุตส่าห์สละเวลามาตอนเช้านะคะก็เข้าใจว่าเป็นเวลาที่ช้ามากหลายคนปกติมาเรียนก็จะไม่มาเรียนเช้าขนาดนี้นะคะโอเคคุณเจสันเนี่ยเป็นหลายอย่างนะคะเป็นนักเดินทางเกิดในฮ่องกงแล้วก็เดินทางไปใช้ชีวิตอยู่ที่แคนาดาอิตาลีแล้วก็สหรัฐอเมริกานะคะกับคุณเจสันกลับมาอยู่ฮ่องกงได้ประมาณสัก10 ปีแล้วก็เริ่มเขียนบทความเขียนหนังสือนะคะมีหนังสือที่ออกมา2 ชิ้นนะคะเมื่อกี้เราได้พูดชื่อไปแล้วนะคะมีทีนี้คุณเจสันเนี่ยนอกจากเป็นนักเขียนเป็นคอลัมนิสต์แล้วเนี่ยยังเป็นอาจารย์เป็นอาจารย์ไม่ประจำเราจะเรียกว่าไงดีเป็นอาจารย์ครึ่งเวลานะคะที่คณะนิติศาสตร์มหาลัยฮ่องกงนะคะ Sorry the Thai translation tends to be a bit longer than the English. So let's begin with the book. Okay. This is the latest book of Mr. Jason. It's called Umbrellas in Bloom: Hong Kong's Occupy Movement Uncovered. I'm in the process of reading it, and it is a vivid account. Very fun to read. Vivid account of the protest movement in Hong Kong, which took place in 2014. But it started way beyond that, and Mr. Jason gave us a detailed, not only written account, but eyewitness account as well. You were there during the protests as well. There's one picture of you in here. Yeah. So you offer students to help them with their homeworks. Yeah, that's right. Yeah, that was very cool. So maybe you can talk a little bit about your book. Before I do that, how much time do we have to talk, and then how much time do we have for Q&A? Well, you will have 45 minutes. Okay. Of your talk. I mean, not including the translation. Right. Yeah.
So I think altogether it would be around an hour and a half, Okay. Including my comments, all of that. Okay. Then we have an hour for Q&A. Perfect. Perfect. I just want to get a sense I don't go over time and bore your students. But let me begin by saying how honored and privileged I am to come here to one of the best, if not the best, universities in Bangkok or in Thailand. I will be speaking at the Chula this afternoon, and I'm very well aware of the rivalry between the two universities. And it is always a pleasure for me to speak to students because so much of political movement now rests in the hands of young people, and it's so critical for us to engage the young generation in politics and make them feel passionate, make them feel involved, make them feel that they can be agents of change, and all that is sort of lessons we've learned from the umbrella movement. ก็คุณเจสันก็รู้สึกยินดีนะคะที่ได้มาพูดให้นักศึกษาฟังแล้วก็รู้สึกว่านักศึกษาเนี่ยเป็นคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้หลายๆอย่างแล้วก็มีพลังในการขับเคลื่อนสังคมต่อไป So maybe I'll start talking about Hong Kong, give you a sense of what Hong Kong is. And what the political climate has been by stepping through the slides, and then then in the meantime, I will also give you sort of a sense of what was the reason that tens of thousands of students decided to camp out on the street for 79 days, and what was the significance of that. Some of the lessons we've learned from it. Obviously, we managed to achieve something, but we failed to achieve other things also. And so all of that may be relevant to sort of Thailand, because I also understand that Thailand is a very protest-prone country, and there's as much Hong Kong can learn from Thailand as there is Thailand to learn from Hong Kong, I'm sure. ก็คุณเจสันจะพูดการพูดแบ่งออกเป็น 2-3 ส่วนนะคะอันแรกก็คือการเมืองทั่วๆไปในฮ่องกงนะคะแล้วก็ขบวนการประท้วงของนักศึกษาที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็คุณเจสันก็หวังว่าสิ่งที่เขาพูดวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเราแล้วก็คือเนื่องจากเราเนี่ยผ่านประสบการณ์การประท้วงมานะคะเขาใช้คำว่า protest prone I like that แล้วก็ทีนี้ก็หวังว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะ So maybe I'll start by warming up the audience by asking you some very, very simple questions, and by a show of hand, how many of you have been to Hong Kong? Excellent, so we're half. Okay. How many people were in Hong Kong during 2014 when we had the Occupy movement to actually see it? Oh, excellent. So one. And were you there? Did you go to Admiralty? Did you go to Mongkok to sort of see it for yourself? Yes, because I'm a journalist and I also interview you there. Oh, wait. Oh, I'm scared now. Excellent. Were you with Kun Song Chai? Yes. Oh, okay. I heard that television station is no longer. No, it was shut down after the coup for a month. Yes, that's what I was told. Okay, well, we can talk more about that offline after that. Thank you. It was great to run into an old friend then. And my last question is, in Thailand, while things were happening in Hong Kong, was the Hong Kong Occupy movement portrayed in the media positively or negatively? Was it sort of being championed as a fight for democracy, or was it being criticized as a disruption to society? Please. ก็คำถามเมื่อกี้ก็คือใครจะไปฮ่องกงนะคะก็มีของเราฝั่งเรา 2-3 คนนะคะแล้วก็คำถามที่2เนี่ยก็คือเมื่อ2 ปีที่แล้วที่มีการประท้วงที่ฮ่องกงเนี่ยภาพที่ออกมาทางสื่อเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะคือในสื่อมาถึงสื่อในไทยเนี่ยภาพเป็นอย่างไรแล้วก็คล้ายๆสื่อเผยภาพออกมาว่าเป็นภาพการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยหรือเป็นอย่างอื่นคำถาม
So positively put up your hand. เป็นไปในทางบวกยกมือค่ะ And so the rest of you didn't pay attention, or haven't you? woken up yet. Yes. Okay. No, but in general, it was being championed as a fight for democracy. Okay. Because that's very different from other Asian countries. For instance, Singapore. I gave a talk to a number of Singapore students last week, and I asked them the same question. Everybody put up their hand when I said negative, because in the Singapore media, it was being characterized as a riot. Student protesters were very violent, and they disrupted the economy. Hong Kong's economic activities really suffered as a result, and we were told never to try that at home. Wow. Right. Yeah, so that was the message in Singapore. ก็เขาบอกว่าที่สิงคโปร์เนี่ยเวลาเขาถามคำถามเมื่อกี้นะคะคนส่วนใหญ่ก็บอกว่าภาพที่ออกมาในสื่อไม่ดีแล้วก็ทุกคนสื่อก็บอกว่าเนี่ยการประท้วงนี่เป็นจลาจลสร้างความวุ่นวายเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทำตาม And then I gave a similar talk in Beijing, which is quite scary. And I asked the audience the same question, and I get sort of yet a third type of response, which was just silence. People didn't get any news. Right. People didn't know about the Occupy movement, or they heard, there's some protests in Hong Kong, but they didn't know any of the details. ก็ในเขาไปพูดที่จีนด้วยนะคะที่ปักกิ่งแล้วก็response ก็คือเวลาถามคำถามนี้ปรากฏว่าไม่มีใครได้ข่าวเลยไม่มีใครรู้เรื่องเลย Well, I'm surprised that they let you in the country. Well, I don't know what's it like, and I don't know how many secret police we have here today. Maybe it's too early for them. But usually we get like half a room secret service. Really? Secret police officers. Yeah, that's true. That's true. Really? No, all of them are students. I think. Yes, please. Okay. Well, except for the reporter in the back. Yes. Well, actually, did a book launch in Beijing. Right. That was very scary. There were police on site, and they used the iPhone to videotape the whole thing. They didn't ask a lot of questions. They didn't do anything because it was conducted in English. So I think the idea is just for them to keep a record in case they need to go through it and sort of find out who this person is. ก็เขาไปเปิดตัวหนังสือเล่มนี้นะคะที่ปักกิ่งก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมายืนถ่ายรูปนะคะ I think everyone here can connect themselves with your story because that's very common here. But usually they take a videotape and they take your pictures and. That's good to know. Yeah, they will come to July. Right. This afternoon. Is that right? Okay. Well, then I need to revise my impression of Thailand as a free society. Okay, so let's not. Without further ado, we will dive right into the slides. So a little background about Hong Kong in case you have never been, or if you have been but it was a long time ago. Hong Kong is that one tiny dot on the South China Sea coast. It used to be a very sleepy fishing village, right? So it was sort of the Chinese village with the fishermen, sort of with no importance at all to Imperial China. Until in 1842, it was ceded to the British as a result of the First Opium War, and Hong Kong then officially became a British colony. And this is what the fishing village looked like about 150 years later. So even though during the colonial time there was a lot of frustration, maybe unhappiness with the British, but in hindsight we sort of felt that the British actually did a very good job turning Hong Kong into sort of a financial center that it is today. ก็ฮ่องกงเนี่ยเมื่อก่อนเป็นหมู่บ้านชาวประมงนะคะก็ไม่มีความสำคัญอะไรเท่าไหร่ทีนี้จนกระทั่งเนี่ยปี1842
อังกฤษมาแล้วก็เป็นผลจากสงครามฝิ่นในจีนนะคะก็หลังจากนั้นเนี่ยอังกฤษก็เปลี่ยนฮ่องกงให้เป็นแบบศูนย์กลางของธุรกิจศูนย์กลางด้านการเงินของโลก And in 1997, Hong Kong officially was handed back to China, right? And so just picture this foster child who has been raised by white parents for all his life, and then all of a sudden being told that, well, I'm going to take you away from this white family, put you back with your biological parents who are Chinese. They are really your parents. But then you can imagine the shock to the child, feeling, well, I don't really know them, and they're very different from me culturally, politically. But nonetheless, that happened. And before 97, the ongoing Sino-British negotiation for the handover of Hong Kong took place. And during that time, a lot of people left Hong Kong. Sort of professionals, doctors, lawyers, accountants, bankers, and the businessmen left Hong Kong because we were so scared of being handed back to communism. My family and I were part of that sort of brain drain, leaving Hong Kong, and the Chinese leadership at the time was sort of headed by Deng Xiaoping. He got so nervous that Hong Kong is going to be hollowed out. That he sort of made this promise to everybody that Hong Kong would stay the same. It will enjoy the kind of freedoms that people in China won't enjoy, and that would not change at least for 50 years. Right? So that was sort of the one country, two systems framework, how it was hatched, and the idea that Hong Kong would enjoy a high degree of autonomy. ก็หลังช่วงปี 1997 เนี่ยก็เกิดการคืนฮ่องกงนะคะให้กับจีนทีนี้คุณเจสันเขาก็เปรียบเทียบน่าสนใจก็คือมันเหมือนกับเด็กที่ถูกพ่อแม่ฝรั่งอ่ะเลี้ยงมาเสร็จแล้วก็วันหนึ่งถูกเอาคืนไปให้พ่อแม่คนจีนทีนี้ลูกก็รู้สึกงงๆแบบเราไม่โตมากับพ่อแม่แบบนี้เราไม่รู้จักเขาเพราะฉะนั้นสองทั้งพ่อแม่และลูกเนี่ยไม่มีวัฒนธรรมเดียวกันพูดง่ายๆนะคะทีนี้ในช่วงนั้นเองเนี่ยก็เกิดการอพยพของคนจำนวนมากเพื่อหนีคอมมิวนิสต์เนี่ยนะคะแล้วก็ผู้นำจีนตอนนั้นตั้งเสี่ยวผิงเนี่ยก็สัญญาว่าการเปลี่ยนแปลงมันจะไม่เลวร้ายมันจะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็ให้เวลาค่อยๆเปลี่ยนเนี่ย50 ปี And so on July 1, 1997, Hong Kong was officially sort of transferred from the British to Beijing. And so there was a lot of anticipation, a lot of trepidation, a lot of fear, but it turned out to be the anticlimax of the century because nothing changed overnight. So people sort of felt, oh, that's nice, that's a surprise. And so people who moved abroad started coming back to Hong Kong in the years since. And so it was sort of viewed as a very peaceful, uneventful transition. But at the same time, behind the scenes, the basic law, which is our constitution, very short, it's only about the 45 pages. The basic law came into effect overnight, sort of when the clock struck midnight on June 30th to July 1, we have the basic law. In the basic law, it is sort of the main idea is that Hong Kong will be its own city, has its own government, has its own legal system. The only thing that China has a say over Hong Kong will be national defense and foreign affairs. Everything else, Hong Kong will enjoy its own autonomy, and that's the main idea of the basic law. Now, there's sort of some more detail in it that is relevant to the umbrella movement. Article 45, Article 68 of the basic law stipulate that Hong Kong will then slowly transition from an undemocratic system to a fully democratic system. That sort of transition is written into the basic law, unfortunately without a timetable.
So the timetable and the actual implementation of the plan to full democracy will need to be negotiated down the road. Right? It is that negotiation process that sparked the Mirror movement. ก็ระบบที่เกิดขึ้นหลังจากสิ่งที่เขาเรียกว่า handover นะคะก็คือการส่งผ่านฮ่องกงไปยังจีนก็คือ1ประเทศ2ระบบนะคะทีนี้คนตอนแรกเนี่ยคนก็รู้สึกกลัวไม่รู้ว่าพอหลังจากถูกย้ายไปอยู่ในมือพรรคคอมมิวนิสต์จีนตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นคนก็หนีออกจากประเทศแต่ว่าปรากฏว่าพอย้ายออกไปเนี่ยไอ้การเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่ได้แบบใหญ่หรือว่ามันชั่วข้ามคืนขนาดนั้นคนก็เลยรู้สึกไม่มีอะไรก็กลับมานะคะทีนี้แต่ปัญหาของ handover ก็คือว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า basic law ก็คือกฎหมายพื้นฐานซึ่งคล้ายๆเป็นรัฐธรรมนูญเนาะทีนี้ไอ้ basic law เนี่ยใหม่นะคะแล้วก็ใจความของมันเนี่ยก็คือบอกว่าจะให้ฮ่องกงเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนจากตอนนี้อยู่ภายใต้การดูแลของรัฐบาลจีนใช่ไหมก็ต่อไปก็จะเป็นประชาธิปไตยby democratic transition you mean in the future you get to elect your own parliamentarian right yeah so there's two aspects to it Article 45 says that at some point everybody in Hong Kong will have a vote to decide who our chief executive is. A chief executive is the office that is equivalent to the president of the country or to the mayor of the city. Because Hong Kong is not a country, we don't have a president. So the name we give it is the chief executive or the CE. And the second aspect is the parliament. So right now we only have the right to elect 40 out of 70 members of our parliament. So the idea is that eventually all 70 PMs will be elected by the general population. I see. ทีนี้คือมาตราที่สำคัญเนี่ยก็คือมาตรา 45 กับ 68 นะคะซึ่งบอกเอาไว้ว่าอีกหน่อยเนี่ยฮ่องกงจะได้เลือกตั้ง2 อันนะคะคน2 กลุ่มแรกก็คือเหมือนผู้นำประเทศเขาเรียกว่า Chief Executive อันนี้ก็คล้ายๆนายกรัฐมนตรีอะค่ะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือสสนะคะที่ทำหน้าที่ร่างกฎหมายผ่านกฎหมายในสภาทีนี้สสเนี่ยปัจจุบันเนี้ย40 จาก 70 คนถูกเลือกนะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นคำสัญญา I think the point is now the promise yes คำสัญญาก็คือว่าต่อไปอีกหน่อยข้างหน้าเนี่ยคนฮ่องกงจะได้เลือกคนเหล่านี้ด้วยตัวเอง I only understand Thai numbers, so those are the only thing that I can pick up to know where she's translating. I cannot make up stories. Okay, so you can see because the promise to full democracy is enshrined in the basic law, that the opposition has been hounding the government, hounding Beijing, asking them, when are we going to start talking about that? When are we going to start making that reality? Right? But then, unfortunately for Hong Kong, and maybe fortunately in hindsight, Asia has been hit by one crisis after another. We have the financial crisis in 97, 98, which actually started in Thailand, spread throughout Asia, and we had a huge market crash in Hong Kong. After that, we have SARS, right, in 2003, which completely decimated the city's economy. I'm not sure if you have seen pictures of SARS in Hong Kong, like restaurants were completely empty, people were too afraid to go on the street. It was almost like apocalypse, like the end of the world. And in the meantime, there's crisis, political crisis, big and small. And so this demand for full democracy got louder and louder and louder. Eventually, to a point that Hong Kong was getting sort of a little ungovernable, a little out of control. So eventually in December 2007, Beijing finally came out, in order to sort of make people less nervous, less angry, came out with a promise saying, we're not prepared to give you full democracy right now, but in 10 years' time you will.
So we will promise you, we will implement Article 47 and allow you to elect your chief executive by 2017, 10 years later. And we will let you elect all of your MPs according to Article 68 of the Basic Law by the year 2020. Now, at the time, maybe 10 years later seems like light years away. People, right? Beijing just wanted to kick the can down the road. Let's deal with this later. Let's just make people happy for now, right? But then 10 years flies by really, really quickly, as we will see. ก็ทีนี้เมื่อกี้ที่ทิ้งไว้ก็คือว่ารัฐบาลจีนเนี่ยให้คำสัญญาว่าจะเปลี่ยนผ่านระบอบการเมืองในฮ่องกงเนี่ยไปสู่ประชาธิปไตยถูกไหมคะใครๆเรา I think it's what struck me reading your book is how similar we are at this point. In the future we'll get our parliamentarians will be selected for us as well. Yes, I heard about the referendum. Yeah. I'm sorry. We can talk about that. I would even think that the Chinese government influenced our government to model the constitution on the political system. As a matter of fact, that was one of the topics at the FCC talk yesterday. Right. I gave a talk at the Foreign Correspondents Club last night, and one of the things we talked about is how America has sort of missed the boat with forging diplomatic ties with Thailand, and then China came and scooped you up. And then now there's a lot of trade agreements, there's a lot of diplomatic relationship being forged, and China is slowly exporting the China model, this one-party democracy, right, to Thailand, and that's a very worrying trend. I mean, it's fascinating and at the same time it's terrifying. Let me continue with the translation. I got excited. Sorry. ทีนี้คำสัญญาเนี่ยก็คือว่าจะเปลี่ยนผ่านคือให้ทุกคนได้เลือกตั้งเนาะวันแมนวันโหวตทีนี้ระหว่างนี้เนี่ยก็เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจนะคะเกิดวิกฤตการเงินก็ต้มยำกุ้งบ้านเรานะคะ1917 1998 1997 1998แล้วก็เกิดการแพร่ระบาดของโรคซาร์นะคะประมาณปี 2003 หลังจากคือมันก็เกิดวิกฤตเหล่านี้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็รัฐบาลก็ไม่สามารถรับมือได้จนกระทั่งคนก็โกรธมากๆแล้วก็พรรคฝ่ายค้านก็เริ่มแบบออกขึ้นมาลุกขึ้นมาถามรัฐบาลเรื่อยๆว่าเมื่อไหร่เราถึงจะได้คุยกันเรื่องประชาธิปไตยนะคะทีนี้จนกระทั่งปี 2007 เนี่ยรัฐบาลจีนก็รู้สึกว่าต้องจัดการอะไรบางอย่างก็เข้ามาบอกว่าเอางี้คือตอนนี้เรายังไม่พร้อมที่จะคุยเรื่องการเปลี่ยนผ่านแต่ว่ารออีก10 ปีนะคะเราจะอีก10 ปีก็คือเราจะพูดถึงเมื่อกี้ที่บอก Article 45 นี่ผิดนะคะ Article 47นะคะ47 right Article 47 47เนี่ยจะพูด 45 sorry Article 45 เนี่ยนะคะจะพูดเรื่องการเลือกนายกรัฐมนตรีคือผู้นำของประเทศแล้วก็ปี 2020 เนี่ยจะคุยกันเรื่องการเลือกตั้งสสRight. So as I was saying, the promise was made in December 2007 amid social anger, but then time flies really, really quickly. So 7 years later, in in the summer of 2014, as you know, implementing a constitutional promise takes a long time because there's a lot of public consultation that needs to start maybe a couple of years ahead of time to collect views from different stakeholders in society, consolidate the views, come to some sort of consensus that's agreeable to all parties, all sides, and then you sort of draft law and then that gets approved in Parliament, and that process takes about a year and a half. So for a long time, so if you look at 2017 being the deadline to implement Article 47, people ought to be talking about it in 2015. But then, 2015, when sort of politicians, especially from the opposition side, think about, well, is Beijing really going to honor the promise? I'm really not so sure. Maybe they'll come up with some tricks. Maybe they'll lie to us. Maybe they will sort of somehow cheat us out of it, right?
So at the time, there was already some talks among academia, because a lot of the social movement originate from campuses, talking about starting some kind of an Occupy movement to sort of hold the city hostage, right? So in the event Beijing plays tricks on us and renege on the promise, then we will just occupy the street and paralyze the economy to threaten Beijing into agreeing to deliver its promise. And all that talk, I mean, nothing really happened, but all that talk started in 2014, maybe 2012, leading up to 2013. Yes. ก็ผู้คนก็เริ่มรู้สึกกระวนกระวายและตกลงรัฐบาลจีนเนี่ยจะเริ่มพูดเกี่ยวกับการเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตยไหมสักทีตามที่สัญญาไว้ในปี 2017 ทีนี้คนก็เริ่มรู้สึกว่าถ้ารัฐบาลจีนทำตามสัญญาจริงเนี่ยต้องเริ่มพูดเรื่องนี้เอาเข้าจริงตั้งแต่ 2-3 ปีก่อนหน้าปี 2017 เพราะมันต้องเปลี่ยนรัฐธรรมนูญแล้วมันต้องระดมความเห็นมันต้องเตรียมการอะไรหลายอย่างใช่ไหมคะทีนี้คนก็เริ่มรู้สึกเอางี้ในเมื่อตอนนี้ไม่เกิดอะไรขึ้นเราลองสร้างแรงกดดันให้กับรัฐบาลนักวิชาการนะคะในรั้วมหาลัยเนี่ยก็เริ่มคิดว่าจะสร้างขบวนการที่เรียกว่า Occupy นะคะขบวนการที่ชื่อว่า Occupy แล้วก็เพื่อจะเป้าหมายก็คือเขาใช้คำว่าคือจับประเทศเป็นตัวประกันหมายความว่าคล้ายๆปฏิบัติการที่ทำให้ของหลายอย่างในเมืองมันหยุดทำงานเพื่อกดดันรัฐบาลปักกิ่งนะคะรัฐบาลจีนที่ปักกิ่งว่าต้องเริ่มคุยเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในปี 2017 สักที So in the first half of 2014, there's a lot of noise in Hong Kong. Everybody is talking about, oh, you know, will they or won't they? Will Beijing lie or will Beijing deliver its promise? Will the professors who talk about this Occupy movement actually do something, or it's just a threat? And I interviewed a lot of people sort of involved, and then I published articles, and so there was a lot of arguments, confusion, noise happening in the first half of 2014. Beijing knows that because they actually read Hong Kong newspapers, they follow Hong Kong situation very closely. In August 2014, they decided, stop all the chatter, stop all the noise. Here is the plan. And so Beijing, the National Committee, or the Congress announced this grand plan whereby Article 45 is going to be implemented. The announcement was made on August 31, and so it was known then afterwards referred to the August 31 or 831 framework. โอเคนะคะก็รัฐบาลจีนก็ฟังคือคนเริ่มออกมาส่งเสียงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าถ้าไม่ทำอะไรบางอย่างเนี่ยเดี๋ยวมันจะเลยเถิดกันไปใหญ่นะคะรัฐบาลก็เลยบอกว่าเอางี้รัฐบาลหมายถึงว่า National Congress ของจีนนะคะก็คือบอกว่าเอางี้เดี๋ยวเราจะพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า Grand Plan แผนที่สำคัญที่สุดก็คือพูดกันเรื่องการเลือกตั้งผู้นำเกาะฮ่องกงนะคะ Article ที่ 45 And the framework says the following. Number one, Hong Kong people, yes, we will give you one person, one vote. So every registered voter will be able to select the chief executive. That's fine. So we're happy when we read point number one. Then it gets worse. Point number two, we will implement a nomination committee whereby we will handpick people to sit on this committee, and these are the only people who are allowed to nominate candidates. That's major bad news, right? So what that means is that Beijing will then handpick 3 apples and put it in front of you and say, choose one of the apples, right? And then you say, well, what about oranges and bananas and other fruit I want to eat? The answer is no, right? So we felt cheated. And then number 3 is sort of minor technicality, and then Beijing said, well, whatever happens, we will only nominate 2 to 3 candidates. And so they put a limit on the number of candidates in order to prevent confusion or something. But none of the 3 things, or
except for the first thing. The second and the third is not in the constitution. Was not part of any of the discussion. It was just Beijing's unilateral idea of how Article 45 is going to be implemented. น่าสนใจมากนะคะก็คือรัฐบาลจีนเนี่ยก็ภายใต้ไอ้ Grand Plan เนี่ยมีอยู่3เรื่องนะคะที่รัฐบาลจีนจะจัดการเรื่องที่1ก็คือเรียกร้องกันนักใช่ไหมไอ้การเลือกตั้งเนี่ยก็ให้ไปเลือกตั้งนะคะ1 คน 1 เสียงแต่ว่าอันที่2ก็คือจะเลือกเนี่ยต้องเลือกตัวแทนที่รัฐบาลจีนเลือกมาให้เช่นในกรณีนี้ก็เหมือนกับมีคนเลือกแอปเปิลมาให้คุณ3 ลูกแล้วบอกว่าเลือก1 ใน 3นี้ซะแล้วเราถ้าจะเลือกกล้วยกับเลือกส้มได้ไหมไม่ได้ต้องเลือก1 ใน 3นี้เท่านั้นนะคะแล้วก็ข้อที่3ก็คือไอ้ตัวแทนที่จะให้เลือกเนี่ยมีแค่3 คนเท่านั้น Right, so you can imagine the kind of anger Hong Kong people had at the time. We waited 10 years, right? Back in 2007, when you made it a promise, when we were so angry, you made it a promise to pacify us, only for us to discover that it was all a lie, right? 10 years later, there's just tricks that they're just going to pre-select, pre-screen the number of their own candidates and let you pick from a basket of rotten potatoes, right? And so that part was angering and frustrating enough. But then you need to put that in sort of a cultural context. Hong Kong people, right, pride themselves as good businessmen. And I mean, I don't know what our reputation is overseas, in Thailand, I don't know. But we hold ourselves up as very smart businessmen who negotiate very well, right? We're like Donald Trump. We're like, we are good at business deals. And for us to be fooled or to be taken for fools in a negotiation, right? For us to wait 10 years only to realize that we have been duped was a big shock. People got very angry. ก็ความโกรธของคนที่มาจากไอ้ข้อเสนอของรัฐบาลจีนเนี่ยนะคะคือมันมหาศาลมากเพราะว่าคนรู้สึกว่ารัฐบาลจีนเนี่ยโกหกหลอกลวงนะคะแต่ทีนี้คุณเจสันก็บอกว่าคือจะเข้าใจความโกรธที่มหาศาลขนาดนี้ได้ต้องไปวางไว้ในบริบททางวัฒนธรรมคือคนฮ่องกงเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักธุรกิจที่ชาญฉลาดแล้วก็สามารถต่อรองเจรจาดีกว่าทางการค้าได้ดีอะไรเงี้ย I think this is like what we see in Hong Kong movies. I grew up with Hong Kong movies. Right, yeah, and then Hong Kong people sort of pride themselves as being good businessmen who open factories all over Asia and make a lot of money. Yeah. And like we're smart, we're sharp, we're quick. Right, no one can take us for fools, but then the communists did. ก็เพราะฉะนั้นรัฐบาลจีนเนี่ยสิ่งที่เขาทำก็ทำให้คนรู้สึกคนฮ่องกงรู้สึกว่าเหมือนถูกหลอกเหมือนโง่อะ So now, even after the August announcement by the National Congress, everybody is fuming, angry, frustrated, told themselves, never trust the communists, this is what happened when you listen to them. They always lie, they never deliver the promises, it's just confirm everything we know about communism, right? Okay, so all that was happening in August. And still, the professors in academia who threatened to do an Occupy movement were kind of wishy-washy. Let's pick the right date to start the Occupy movement. I mean, because these are academics. They're not politicians. And the whole Occupy thing was just meant to be a threat. It was never meant to be used, right? So you sort of carry a gun. You don't want to fire the gun, right? You just want to sort of intimidate your, enemies or something, right? So they weren't prepared to fire the gun. But young people were, right? So major universities, so the Hong Kong equivalent of Chula and Thammasat, came out to launch this big citywide class boycott. So no students would go to class because they were so angry. Everybody would take to the street to protest, and that started in September 22nd. ก็หลังจากโกรธแล้วเนี่ยจริงๆคนก็รอการรวมตัวบางอย่างนะคะให้คือถ่ายทอดความโกรธนี้ไปสู่การเมืองบนท้องถนนทีนี้
พวกนักวิชาการที่เคยตั้งไอ้ขบวนการ Occupy ทั้งหลายเนี่ยก็แบบมานั่งคุยกันเนาะนักวิชาการมีอะไรทำก็นั่งถกเถียงกันก่อนว่าไปตกลงวันไหนดีเราถึงจะเริ่มประท้วงคนคือจริงๆไอ้การประท้วงเนี่ยOccupy เนี่ยไอเดียก็คือข่มขู่คือมันคือเราคือไอเดียคือไม่ได้จะทำร้ายหรือว่าจะสร้างความเดือดร้อนในระยะเวลาที่ยาวนานคล้ายๆเหมือนกับออกไปสู่บนท้องถนนแล้วก็คล้ายๆสร้างแรงกดดันให้เกิดการข่มขู่ขึ้นทีนี้แต่ว่าคนที่สร้างการเปลี่ยนแปลงได้มากที่สุดเนี่ยแล้วก็ตรงเวลาที่สุดหมายถึงว่าอยู่ในบริบทที่ตรงช่วงนั้นเนี่ยก็คือกลุ่มนักศึกษานะคะก็มาจากมหาลัยที่คล้ายๆกับจุฬาธรรมศาสตร์รวมตัวกันแล้วก็ประกาศคว่ำบาตรไม่เข้าเรียนในห้องเรียนนะคะในวันที่22กันยายนปี2014 And then a few days later, Joshua Wong, some of you might have heard the name. He was the kid at the time, 14-year-old back in 2012, who started this big movement to resist a patriotic propaganda curriculum being implemented in Hong Kong. So that was the incident that shot him to fame. He came out also to organize a high school class boycott in support of the university students. Right? So the two movements, one started by the university students on September 22nd, and the other one started by Joshua Wong, collided, and this is what happened on September 28th, the morning of. นักศึกษานะคะคือนอกจากนักศึกษามหาลัยที่ออกมารวมตัวกันแล้วเนี่ยก็มีแกนนำนักศึกษาจากเป็นนักเรียนจากโรงเรียนมัธยมเนอะโจชัวหว่องหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะคะก็โจชัวหว่องเนี่ยก็เคยเมื่อปี 2012 เนี่ยออกมาประท้วงหลักสูตรใหม่ของรัฐบาลจีนที่คล้ายๆหลักสูตรเสริมสร้างความดีบ้านเราสมัยหนึ่งมันมี I think we used to have a moral passport it is the same kind of moral curriculum that was struck me in the book as well that you know it's this similarity that is so shocking เพราะฉะนั้นก็โจชัวหว่องก็นำการประท้วงของนักเรียนมัธยมก็ให้มีการปิดห้องเรียนของเรียนมัธยมเช่นกัน Right, so this is the morning of September 28th, and what you're looking at here is 12-lane highway. Right, so people just came out to Admiralty, which is where the government headquarters is. So the Parliament building is on the right, and then this is highway. That's the train station, the MTR station. So people the crowds just spill over into the highway and completely paralyze that part of the city. And that was the morning of September 28th, the start of the Occupy movement that didn't know it was the Occupy movement at the time. ก็เมื่อกี้ก็คือภาพการรวมตัวนะคะที่วันที่18กันยายนคนก็ออกมาเต็มลานนะคะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของใจกลางเมืองแล้วก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของขบวนการ Occupy ในฮ่องกง Okay, and at that very critical, pivotal moment when tens of thousands of citizens, angry at Beijing's broken promise, came to the street to protest, the government did the stupidest thing possible. They responded with sort of a violent crackdown. The police shot tear gas at the crowds, who were mostly students, people sort of under the age of 20. And that was a really big deal for Hong Kong. Now, maybe tear gas is not such a big deal in Bangkok because maybe you see that. Throw it back. Right, but you know, Hong Kong is a relatively tame city. We don't see a lot of crime. It's very safe. Police never use rubber bullets. These are things that is sort of once in every 25 years. The last time we saw tear gas being used on Hong Kong citizens was 1967 during the Hong Kong riots. And then after that was 2005, I think during the WTO conference in Hong Kong, but not against Hong Kongers, but against angry South Korean farmers who were there to protest against trade agreements. So the tear gas is a very rare occurrence in Hong Kong, and this is a lesson for governments around the world.
that you need to know what your people are used to, what the tolerance level is, because if the wrong response is mobilized, you could get them get the crowd really fired up. ก็รัฐบาลก็โต้ตอบการประท้วงด้วยการยิงแก๊สน้ำตาวันนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคล้ายๆฮ่องกงเนี่ยคุณเจสันเขาบอกว่ามันเป็นเมืองที่ค่อนข้างสงบเรียบร้อยแล้วก็จริงๆเชื่องหมายความว่าคนเนี่ยไม่ค่อยเจออาชญากรรมหรือว่าเรื่องรุนแรงในชีวิตประจำวันมากเท่าไหร่นะคะอาจจะต่างจากบ้านเราชินนิดนึงทีนี้คือมันมีเหตุการณ์ที่ตำรวจเนี่ยสลายการชุมนุมแค่2 ครั้งใหญ่ๆในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของฮ่องกงก็คือปี 1967 นะคะเป็นการจลาจลแล้วก็ปี 2005 ที่มีการประท้วงต่อต้านWTO แต่ว่ารัฐบาลคือตำรวจเนี่ยไม่ได้ใช้ความรุนแรงกับชาวฮ่องกงแต่ว่าเป็นชาวนาเกาหลีใต้นะคะที่มาประท้วงทีนี้ทั้งหมดเนี้ยมันก็เลยเหมือนเป็นการละเมิดคือทำให้คนรู้สึกว่ารัฐบาลกำลังละเมิดไอ้ความรู้สึกบางอย่างของประชาชนCan I frame it this way that it was like a violation of a sense of trust between the people and the government? Yeah, I think that's absolutely right. It violates this unwritten pact, this unwritten agreement between government and people, right? Again, Hong Kong is a very tame society. We don't need a lot of police force. Usually our interaction with the policeman is asking for direction. Right? There's very few crimes in Hong Kong. People follow the rules. Very few traffic violations, even though people do jaywalk. But the relationship with the police has been very, very, very good. But for them to sort of turn against us and all of a sudden use forces that, although are common out overseas, but nonetheless almost invisible, unheard of in Hong Kong, was a violation of that pact. คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมาหลังจากไอ้การปราบปรามประชาชนวันแรกเนี่ยคนรู้สึกว่าถูกละเมิดไอ้สัญญาประชาคมบางอย่างที่คือเรารู้กันนะว่าความสัมพันธ์ระหว่างตำรวจกับคนทั่วไปเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ดีคนเชื่อฟังกฎหมายนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่คนถ้าจะมีปฏิสัมพันธ์อะไรกับตำรวจก็แค่ไปถามทางมันไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์แบบที่ตึงเครียดนะคะไม่เหมือนกับที่อื่นทีนี้ไอ้การสลายการชุมนุมนี้มันทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามกับไอ้สัญญาประชาคมนี้ and maybe Jan, you can tell me what the unwritten pact in Thailand is, right? Maybe people use, like the police in Bangkok will use rubber bullets, tear gas, other armored vehicles, and maybe you're not that used to snipers, maybe you not use biological weapons or something, but all of a sudden if that pact is violated, I think Thai people will also react in a similar way. ก็ let me respond first. Well, I think tear gas has become a common scene, right? Because we have tit for tat protests over the past decade. But I think the use of a couple of things. One is the use of live ammunition. But the second thing is that when you announce there's a safe zone for the elders, for the children, for people who want to seek refuge to be there. And there's, as you said, unwritten pact that this is supposed to be a safe zone. And if you fire into the safe zone, then trust was broken, right? Then that means you cannot believe whatever they say that this is a safe zone and you can stay there, right? So I think, the relationship between the authorities and the people was quite severe after the 2010 protest crackdown. นั้นคำถามจะสั้นก็คือถามดิฉันว่ามันในกรณีไทยเนี่ยมันมีการละเมิดไอ้สัญญาประชาคมเหมือนอย่างที่เกิดในฮ่องกงไหมก็คือความสัมพันธ์ระหว่างตำรวจกับผู้ชุมนุมเนี่ยมันมีปัญหาเวลาที่เกิดการสลายการชุมนุมทีนี้คือมันมีการบ้านเรามันก็ชินเนาะ
ไอ้เทียแก๊สแก๊สน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยก็ชินแล้วก็จริงแต่ทั้งไม่ว่าฝ่ายไหนก็ใช้การสลายการชุมนุมในฐานะเครื่องมือทางการเมืองถูกไหมคะแต่ว่าเวลาที่เราประกาศว่ามันมีพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคนที่ชุมนุมแล้วก็บอกว่าคนผู้ชุมนุมไปอยู่ในนี้ได้แล้วก็มีการยิงกระสุนจริงเข้าไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นการละเมิดไอ้ความไว้เนื้อเชื่อใจนี้ Right. So perhaps one way for Bangkok the citizens to understand our shock, right, was to not think about a tear gas, but imagine your police shooting live ammunition into the crowds or started sort of attacking the safe zones, right, throwing tear gas or rubber bullets into the safe zones when the assumption has been that, you know, the women and older people, young children will be there seeking refuge. That is sort of the kind of shock that you will get. Okay, so, and the tear gas also lends itself quite well into the discussion of what gave the movement its name, the umbrella movement, right? So people brought umbrellas and turned them, kind of flipped them inside out, so that when the police used pepper spray, it would just bounce right off, right? So pepper spray is accepted because we've seen it, right? So that was part of the unwritten pepper spray, and so we prepared for it with umbrellas. Tear gas we weren't, so the only thing we had to defend against tear gas was umbrella, which is obviously totally useless. But the scene of sort of helpless people holding up nothing but umbrellas in their hands, signifying peace, right? Because it's not an offensive weapon; it's a defensive tool. Was highly symbolic, and that's what sort of gave the movement its name. เพราะนั้นที่มาของชื่อขบวนการนะคะขบวนการร่มเนี่ยนะคะก็คือว่าตำรวจเนี่ยยิงสเปรย์พริกไทยเข้าไปยังผู้ชุมนุมใช่ไหมแล้วผู้ชุมนุมก็เลยถือร่มไปมาแล้วก็กลับด้านร่มอะค่ะให้มันเนี่ยถ้าคุณเห็นตามรูปเนาะกลับด้านร่มนะคะแล้วก็ให้สเปรย์เนี่ยมันสะท้อนกลับไปยังตำรวจถูกไหมคะทีนี้คนก็รู้สึกว่าไอ้ร่มเนี่ยมันกลายเป็นสัญลักษณ์ของสันติวิธีหมายความว่าตำรวจเนี่ยถืออาวุธแต่แทนที่คนจะใช้อาวุธกลับเนี่ยคนถือร่มแทน And then you have this image which made it to the front cover of the Time Asia magazine cover. I have this poster, really nice poster, framed both in my office and in my kitchen. And then by nightfall, the full sort of a riot, the police was mobilized and they were carrying rifles. It wasn't clear even until today whether the rifles were actually loaded and what was loaded, was it live ammunition or rubber bullets. They were never deployed, but they were pointed, you know, at the protesters to intimidate them. ก็ช่วงกลางคืนเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามจราจรนะคะก็ออกมาบนท้องถนนที่มีการชุมนุมแล้วก็ภาพที่เห็นเนี่ยก็คือตำรวจเนี่ยถืออาวุธสงครามทีนี้ไม่มีใครรู้ว่าอาวุธนี้มีการโหลดกระสุนแล้วเป็นกระสุนจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าตำรวจก็สุดท้ายไม่ได้ใช้ But this picture is iconic for some reason, or for a number of reasons, and the sort of biggest reason is that this is not something you would expect to see ever in Hong Kong. This is maybe an image we would see on the front page of the New York Times when they're reporting conflict in Syria, or maybe in Thailand. Brazil. Yeah, exactly. But London, LA, but not in Hong Kong. And this is sort of exactly the kind of image that people were running away from. Remember, we were talking about the handover. People, elite professionals leaving Hong Kong in order to run away from communism. This is what we're running away from, right? So even though the handover itself back in '97 was anticlimactic, but our worst fear has come true, it seems like. คือรูปนี้มันเลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกลัวที่ลึกที่สุดของคนฮ่องกงในช่วงที่มีการเปลี่ยนผู้ปกครองจากอังกฤษมาฮ่องกงก็คือว่าคือคนที่หนีออกจากประเทศช่วงนั้นก็กลัวเกิดเหตุการณ์แบบนี้มีการปราบปรามมีการใช้กำลังกับผู้คนทีนี้ภาพนี้มันกลับมาก็ทำให้คนระลึกขึ้นมาได้ว่าอ้าวไอ้นี่มันคือชะตากรรมชีวิตที่ฉันพยายามวิ่งหนีนี่นะ Okay, so the use of
tear gas and the mobilization of the riot police has gotten the exact opposite effect. By nighttime, more people came out to the streets, not only to support the pro-democracy movement, not only to sort of counter the police, but really mainly a lot of people came out to protect the children. Because parents feel that, well, my 18-year-old is out on the street inhaling tear gas and running away from rifles. Why am I sitting in my living room watching television? Right? So a lot more people came out, and this is sort of the iconic picture of sort of around midnight when people just held out their iPhone with the flashlight showing solidarity. ภาพที่เห็นนะคะก็คือช่วงกลางคืนเนี่ยคนก็เริ่มแห่กันออกมาคือหลังจากที่มีการปราบปรามใช่ไหมคะคนก็เริ่มแทนที่คนจะกลัวอยู่บ้านอะไรเงี้ยคนก็แห่ออกมาบนท้องถนนเต็มเลยแล้วคนส่วนใหญ่ก็เป็นพ่อแม่ของเด็กๆที่ออกมาต่อสู้นะคะทีนี้ภาพที่เห็นเนี่ยก็คือคนถือโทรศัพท์แล้วก็เปิดไอ้ไฟฉายนะคะเป็นสัญลักษณ์ให้เห็น So you can imagine, put yourself in the shoes of our chief executive, right? Our leader, who is tasked to sort of govern Hong Kong, sort of make Hong Kong this well-oiled machine, the economic hub of Asia, right? And all of a sudden you have this, right, on your desk. How do you deal with it? So you try to mobilize the police, that backfired, that didn't work. Even more people came out. In the meantime, your phone keeps ringing. Beijing is calling. What the hell is going on, right? I gave you this job. I put you in this job to run Hong Kong, and now you have sort of 500,000 people on the street. What is happening, right? So out of option, a few days later on October 3rd, all of a sudden we have thugs appearing on the street, right? So in Hong Kong, if you watch a lot of Hong Kong movies, you would know that the Hong Kong mafia is very active, right? And just half of our movies, actually more than half. If Hollywood is obsessed in superheroes, we are obsessed in mafia, right? So all of our movies, 80% of our movies are police versus mafias, undercover cops, right? That's what we're known for. And so the government, right, allegedly, because they're out of options, started talking to the mafia, saying, well, can you do something? Right? So all of a sudden, on October 3rd, very well choreographed, very well organized thugs started appearing in some of the protest sites, right? And then they all wear sort of the uniform, black t-shirt and face mask, right? Very well organized, they come at the same time, they get fed elsewhere, and then they come back, and then when reporters ask them, what are you doing here, they all have the same prepared answer, which is we're here to sort of maintain law and order in Hong Kong because the police can't do anything, or we're here out of our own accord, we're not sent by anybody, even though the reporter didn't ask them who sent you. But because they practice the answer. But I think that again is not a new concept in Thailand. You do have paid protesters. Right? And so these are sort of paid counter protesters hired by what we believe either Beijing or the local government in order to get people sort of frightened for their own lives and to go home. รัฐบาลเนี่ยก็คือ Chief Executive ของฮ่องกงเนี่ยผู้นำประเทศนะคะผู้นำเกาะฮ่องกงก็เริ่มรู้สึกสวยแล้วคือฝั่งหนึ่งก็เจอประชาชนกำลังประท้วงฝั่งหนึ่งรัฐบาลจีนก็โทรมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นวะฉันให้แกไปปกครองฮ่องกงทำไมคนถึงออกมาประท้วงมากมายขนาดนี้นะคะทีนี้วันที่3 ตุลาคมเนี่ยเนื่องจากรัฐบาลไม่สามารถที่ตำรวจออกมาปราบปรามประชาชนได้แล้วเพราะปราบปรามแล้วมันเข้าตัวเองอ่ะคนก็ยิ่งออกมามากกว่าเดิมหลังจากการปราบปรามรัฐบาลก็เลยใช้พวกนักเลงออกมาแทนนะคะพวกนี้ก็ออกมาแล้วก็มีหน้าที่มาก่อกวนขบวนการประท้วงแล้วก็เวลาถามว่ามาจากไหนเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยก็มีคำตอบเหมือนกันหมดนะคะคือมันเป็น organize คือมันเป็นนักเลงแบบจัดตั้งอ่ะ
and this is sort of one image of thugs pushing back the student protesters, and it was particularly troublesome for girls, right? Because the thugs would sort of sexually assault them, and the idea is to warn parents. So if you're a parent, if you don't want your daughter to be sort of touched, right, then you better tell your girls to go home, right? So that was sort of the idea. ก็ภาพที่เห็นนะคะก็คือภาพนักเลงเนี่ยเข้ามาทำลายกลุ่มนักศึกษาทีนี้นอกจากจะทำร้ายร่างกายแล้วเนี่ยก็ยังมีการล่วงละเมิดทางเพศอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้มันก็เหมือนเป็นคำขู่คำเตือนให้พ่อแม่ของบรรดาเด็กๆเหล่านี้ก็บอกว่าถ้าไม่อยากให้ลูกถูกล่วงละเมิดทางเพศก็อยากให้ลูกออกมาประท้วงนะคะ Okay, so this is another image of thugs attacking student protesters, and then you can see right there's a uniformed policeman just standing there. I guess the idea is that, well, your students are outlaws anyway because you're not supposed to be occupying the street. So you have one criminal fighting another, so we're just going to sit on the side. ก็รูปที่เห็นนี่ก็คือนักเลงก็ยังคงทำร้ายนักศึกษานะแต่ว่าไกลๆคุณจะเห็นตำรวจยืนอยู่เฉยๆคือมันก็เหมือนกับว่านักเลงสองฝ่ายทะเลาะกันคือนักศึกษาที่มาประท้วงเนี่ยก็ทำผิดกฎหมายอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นพวกนอกกฎหมายเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรปล่อยไป Okay, so then the clash between the police and the protesters continued because the thug attacks really also didn't work either. That got people really angry, right? The fact that you would sink so low as to collude with the mafia. I mean, this is government, right? To collude with the government to sort of physically and or sexually assault our students is just so disgustingly low, right? I cannot believe the government can sink this low, but well, sure they did. And so that didn't work, and people got angry, and more people came out to the street. So everything they've done so far, asking the police to respond with force and sort of working with the mafia, completely backfired. เพราะฉะนั้นถึงจะใช้นักเลงออกมาทำร้ายผู้คนแล้วเนี่ยปรากฏว่าคนก็ยังออกมา1 2ก็คือคนโกรธมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าคนก็รู้ว่ามาเฟียพวกนี้จัดตั้งมาโดยรัฐบาลแล้วคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องลงไปถึงวิธีการที่มันทุเรศขนาดนี้แล้วหรอนะคะที่ออกมาทำร้ายลูกของเขาทำร้ายนักศึกษา Right, and so therefore, as a result, we have an impasse, right? So the authority side, it's out of options. They don't know what else to do because they've tried everything else, it seems. And the protesters, in the meantime, are occupying the streets, and neither side is sort of making any sudden move. And so the 79-day occupation sort of was allowed to continue as a result. But then sporadic, occasional confrontations between the police and protesters, like pictured here, sort of keep going. And this is a picture in sort of Mongkok. Well, there are 3 protest sites. I'm not sure if you know. On the Hong Kong side, there's Admiralty, which is the main one, and then Causeway Bay, the shopping area, and then on the Kowloon side is Mongkok. And Mongkok is sort of known as this rough neighborhood. People are sort of rough around the edges, and therefore the protest there tends to be a little bit more aggressive. And this is a picture taken in Mongkok with sort of the police using the baton to fight a barricade of umbrellas. Sort of a scene taken right out of Les Miserables. So they were using umbrellas. Yes, to heal the wall. Right. So that if you respond with batons or pepper spray, it won't sort of do anything. And then there's this really famous incident. This is a very grainy picture of a screen capture of 7 policemen who carried a protester who was about 35 years old. So he's not a student. He's in fact a social worker. Carried him off to a dark corner and started beating him, not knowing that the television camera was rolling from a distance, and that sort of become absolutely scandalous. ก็
มี2-3 เหตุการณ์นะคะที่ตำรวจยังคงทำร้ายผู้ชุมนุมคือการชุมนุมเนี่ยก็ดำเนินต่อไปนะคะเนื่องจากรัฐบาลหยุดผู้ชุมนุมก็ไม่ได้ทีนี้จะใช้ตำรวจปราบปรามผู้ชุมนุมก็ไม่ไปเพราะฉะนั้นก็เกิดสิ่งที่เราเรียกว่ามันมี stand off คือ2 ฝ่ายก็เนี่ยยื้อกันไปยื้อกันมานะคะทีนี้เนื่องจากมันดำเนินต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็มีซีนที่มีบางย่านเนี่ยก็เป็นย่านที่รัฟนิดนึงคือเป็นย่านแบบไม่รู้จะเทียบตรงไหนกับบ้านเราตรงไหนอีกซอยนานาไม่รู้คือมันดูคือมันดูเป็นย่านแบบนักเลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นตำรวจก็ใช้กระบองเนี่ยตีผู้ชุมนุมนะคะแล้วก็มีกรณีอย่างที่ภาพที่เห็นเนี่ยก็คือนักสังคมสงเคราะห์นะคะก็เป็นผู้ชุมนุมเหมือนกันก็ถูกดึงตัวเข้าไปลุมกระทืบทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะโดย these are the police Yes, you're right. So these are the 7 policemen, and that's sort of the victim being kicked and punched. They did not care to even cover up the. No. They have a guy sort of on the lookout. Right. But the camera was sort of in the bushes, sort of far away, and so they didn't know. คืออันนี้เป็นภาพสื่อนะคะตำรวจมองไม่เห็นว่าสื่อกำลังถ่ายผ่านวิดีโอ Right. But then in Hong Kong, even the television media is sort of slowly being influenced by the government, and so that video was taken off air sort of within 24 hours, but then in today's social media world, that video was posted on YouTube, and so everybody, I mean, it's got like tens of millions of hits. Alright, so the government tried everything, right? So the police, tear gas didn't work, thugs didn't work. So finally they said, well, why don't we talk to them? Novel idea, right? Talking to, negotiating, right? And maybe the government didn't want to talk to the students for a long time because they didn't want to dignify them. They didn't want to give them the legitimacy that it is a platform that I need to sit at the negotiation table dealing with, because all this time the government has been trying to portray them as rioters, as outlaws who violated the law at the expense of the city's economy, right? So to have them to organize a formal negotiation table would completely legitimize the students, and therefore it's been something that they've resisted. ก็ท้ายที่สุดทำอะไรไม่ได้สักทีผู้ชุมนุมก็ยังคงอยู่รัฐบาลก็เลยมาถึงบางอ้อว่างั้นคุยกับพวกนี้ละกันทีนี้ทำไมรัฐบาลถึงไม่คุยกับผู้ชุมนุมแต่แรกคือเนื่องจากรัฐบาลเนี่ยออกโฆษณาชวนเชื่อมาเสมอว่าผู้ชุมนุมเนี่ยเป็นพวกนอกรีดนอกกฎหมายเป็นพวกอะไรนะพวกก่อกวนบ้านเมืองอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารัฐบาลคุยกับคนเหล่านี้เมื่อไหร่เนี่ยก็เท่ากับให้ความชอบธรรมกับคนเหล่านี้ก็เลยเกี่ยงไม่ยอมคุยเสมอมา And maybe it's the same thing in Thailand, but government officials tend to be quite arrogant. They are not democratically elected by the population, and so they feel that they don't need their votes, and so they are above the law, or they are above sort of the public. For them to set aside their ego and to sit down with the students was something that they didn't want to do, but because again they are out of options, they were forced to do, and therefore on October 21st, nearly a whole month after Occupy happened, the government staged this televised negotiation on public television for the two sides to sort of voice their demands to find a way forward. สุดท้ายเนี่ยก็หลังจากถูกกดดันนะคะแล้วทำยังไงผู้ชุมนุมก็ยังไม่ไปไหนดีรัฐบาลก็เลยยอมมาเจรจาก็ปรากฏว่านี่เป็นภาพที่เป็นการเจรจาระหว่างตัวแทนรัฐบาลนะคะกับนักศึกษาก็ถูกถ่ายทอดสดwas it live or Yes, it was live on television, so everybody went home to watch. Wow, okay. เป็นถ่ายทอดสดนะคะการเจรจาถ่ายทอดสด Well, everybody went home to watch. Everybody except the protesters, because we were on the streets, and so there was this humongous screen, right? So it was kind of like watching a drive-through movie. Everybody was watching. Every time the government officials spoke, there were boos. Every time the students spoke, there were applause. It was really a very exciting moment at the time. เพราะคือมันเป็นการถ่ายทอดสดนะแต่ว่า
ผู้ชุมนุมในเนื่องจากในพื้นที่ชุมนุมก็กลับบ้านไปดูทีวีไม่ได้ค่ะก็เลยต้องนั่งดูไอ้จอถ่ายทอดสดใหญ่ๆอยู่กลางถนนทีนี้คนก็เหมือนดูมวย I think it was like watching a boxing match. Yes. And it wasn't really a negotiation but a debate. Right? Yeah, because they weren't really negotiating anything because neither side is actually authorized to make decisions. The government definitely not authorized because they would then need to check with the chief executive. The chief executive needs to check with Beijing, right? And the students need to be answerable to all of the protesters, so they didn't have a mandate to sort of come up with any sort of a final decision. So neither sides were there really to negotiate. They were there to just for PR purposes. It was more like a debate. But didn't this give the upper hand to the government? Like in terms of if they do well, but they didn't do very well because obviously reason or the students were on the side of reason, right? Beijing made a promise, it broke its promise, and now we're angry. It seems logical, right, to the average citizen. The other side can only sort of make up answers by saying, well, Beijing technically delivered the promise. Maybe it's not the promise you want, but it's a promise, nonetheless. Maybe we shouldn't get so hung up on the details. Maybe that's just one step in the right direction. Maybe you won't get full democracy right now, but Beijing has shown good intention. Maybe 10 years later we'll get where we are or get where we want to go, right? So that is what their arguments are. And you can see that arguments really doesn't gain a lot of traction with the general population. ก็คือไอ้ที่การถ่ายทอดสดเนี่ยนะคะมันไม่ได้เป็นการเจรจาเพื่อนำไปสู่ข้อสรุปบางอย่างเพราะว่าทั้งสองฝ่ายที่มาคุยเนี่ยก็ไม่สามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนั้นฝั่งรัฐบาลเนี่ยก็คือแน่นอนผู้นำเกาะฮ่องกงไม่ได้มานะคะถึงแม้ว่ามาเนี่ยจะตัดสินใจอะไรก็ต้องไปปรึกษาจีนก่อนทีนี้ฝั่งนักศึกษาเองเนี่ยก็จะตัดสินใจอะไรก็ต้องไปปรึกษาผู้ชุมนุมทั้งหมดก่อนเพราะฉะนั้นเวทีนี้คือเลยเป็นเวทีโต้วาทีกันสองฝ่ายก็มานั่งเถียงกันว่าตกลงแล้วเนี่ยฝั่งไหนถูกฝั่งไหนผิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะฝั่งนักศึกษาก็บอกว่าไหนบอกสัญญาแล้วไม่ทำตามสัญญาฝั่งรัฐบาลก็บอกว่าก็ให้ได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็มานั่งคุยกัน Right. So. Hello. I think something just happened. Oh. Hello. What was it? I think the battery is. No, it's good now. It's good now. Okay, great. So you can imagine sort of a negotiation that seems more like a debate didn't result in any action points, right? It was just sort of a PR show. And that also highlights the difficulty of running a leaderless movement, right? Because, these are just protesters who nominate these students to represent them. They didn't have a lot of time to come up with sort of possible negotiation points, or even if they did, it didn't get consensus of everybody, right? Because you don't have the leaders. And as a result, you can only sort of prolong the movement, but it's very difficult to end it, precisely because there isn't a leader. So the movement being leaderless is simultaneously a strength and a weakness. It's strong because it's very difficult for the authority to attack it, because usually if you have one leader, then they would just release scandals, maybe extramarital affairs, or or make up some bribery, corruption charges against a person and take that person down. But if you don't have a leader, when everybody is a leader, everybody is a participant, and it's very hard because you don't have one single target. So that is the strength. The weakness, on the other hand, is when it comes to something like a negotiation. It really lacks cohesion to talk to the other side, right? So that is the reason, one of the reasons why the movement dragged on for a number of months without resulting in any political gains. ก็คุณเจสันก็ประเมินขบวนการให้เราดูนะคะก็คือขบวนการ Occupy เนี่ยเป็นขบวนการที่เขาเรียกว่าไม่มีผู้นำหมายถึงว่าไม่มีผู้นำคนเดียวนะคะเพราะฉะนั้นข้อดีของขบวนการก็คือว่ารัฐบาลเวลาจะปราบปรามเนี่ยคือก็จับ
คือไม่สามารถจับคนทั้งหมดได้ใช่ไหมปกติถ้ากระบวนการมีผู้นำคนเดียวอย่างเงี้ยเวลาที่เราเห็นกระบวนการเสนอแสดงหลายคุณก็จะจับแกนนำเป็นหลักใช่ไหมคะฟ้องร้องแกนนำเป็นหลักแต่ทีนี้เนื่องจากกระบวนการมันไม่มีผู้นำเป็น1 คนหรือ2 คนอะไรอย่างเงี้ยก็ทำอย่างนั้นลำบากแต่ว่าข้อเสียก็คือพอเวลามาถึงโต๊ะเจรจาแบบนี้เนี่ยคนที่มาเจรจาจากฝั่งผู้ประท้วงเนี่ยไม่สามารถบอกได้ชัดเจนว่าต้องการอะไรแล้วก็มันคล้ายๆแต่ละคนก็พูดกันไม่ตรงกันนะคะมันขาดสิ่งที่เรียกว่าคือความเสมอต้นเสมอปลายของขบวนการแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเวลาต้องเจรจาเนี่ยข้อต่อรองอะไรอย่างเงี้ยข้อเสนอว่าสุดท้ายการประท้วงจะเอาอะไรเนี่ยมันไม่รู้ But then one encouraging thing, in this picture is that if you focus on the left-hand side, these are people your age. These are 18, 19 years old, university students. You can tell from their hair, from their glasses that they're very young, but yet they were able to sort of sit across the negotiation table with the most senior level of government in Hong Kong to talk about the political future of the city. I think that image is very powerful, very empowering for a lot of students. And if you look at the second person from the front with this guy. That's not the Joshua Wong, that's Nathan Law. But his sort of has been on the cover or on the front page of the BBC News, The Guardian, the New York Times, because he has just been elected into Parliament last week. So even though you attack the movement as not being able to sort of gain any political advantage for the Hong Kong population, it did a lot in order to galvanize, especially young people, into politics. And Nathan is the perfect example. ก็ถึงกระนั้นเนี่ยนะคะขบวนการนักศึกษาเนี่ยก็คล้ายๆเสริมสร้างพลังให้กับพวกเราเนี่ยคือคนที่คุณเห็นในภาพเนี่ยอายุเท่ากันพวกคุณนะคะเป็นนักศึกษาอายุ20อะไรเงี้ยแล้วก็เข้าไปเจรจากับคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้กิจกรรมในช่วง Occupy เนี่ยมันก็ทำให้นักศึกษาเนี่ยสามารถเปลี่ยนมาเล่นบทบาทของนักการเมืองได้ในเวลาต่อมาเพราะฉะนั้นหนึ่งในคนที่นั่งอยู่เนี่ยก็คือเนธานนะคะเนธานล้อนะคะก็คือเนธานลอทีนี้เขาเพิ่งได้รับเลือกตั้งคิดว่ายิ่งจำได้คนที่หล่อๆใส่แว่นนะเขาเพิ่งได้รับเลือกตั้งนะคะล่าสุดเพราะนั้นไอ้นี่มันก็คือคล้ายๆหลักฐานหรือเป็น reflection อันนึงว่า movement ที่เป็นนักศึกษาเนี่ยมันเคลื่อนเข้าสู่การเมืองแบบเป็นทางการอย่างไร Okay, and that discussion sort of segues really well into the next section when we talk about what is life during the Occupy movement and the shifting image, identity, and role of students in Hong Kong. Before 2014, before the Occupy movement, I don't know about the reputation of Thai students, but Hong Kong students have the reputation of being nerdy. Guys only play video games. Girls, I don't know what girls do. These days, I don't know what young girls do. Maybe they flip through fashion magazines, or maybe they shop, maybe they buy Louis Vuitton. I don't know, right? But nobody pays attention to politics, or nobody paid attention to politics. Politics is dirty. Politics is boring. It's irrelevant. If you so much as read the newspaper, then your parents would come and say, why aren't you reading your textbooks? Why are you wasting your time following the news? Nobody cares about politics. Politics is sort of meant to be this exclusive game played by the elite, right? Nothing to do with you. And that was sort of the identity, right? And the role of the students is to get really good grades, find a good job, hopefully in banking, because that pays well, or become a doctor. Every Asian parents want their children to become doctors. And then get married, have children, get a mortgage, pay off their mortgage, retire. That is the path that has been mapped for all young people ever since they were born. That is the role and identity of Hong Kong youth, right? But all that sort of changed. คือนักศึกษาเนี่ยคือภาพลักษณ์ของนักศึกษาในฮ่องกงเนี่ยคือไม่รู้เหมือน
หรือคล้ายหรือว่าต่างกับบ้านเรายังไงเนอะก็คือเป็นแบบพวกโครงแกเรียนอะเนอะอย่างเงี้ยไอ้สิ่งเดียวมันเป็นอะไรตรงนี้เพราะฉะนั้นเด็กผู้ชายก็นั่งเล่นวิดีโอเกมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่ค่อยสนใจคือคนรู้สึกว่าการเมืองเป็นเรื่องของนักการเมืองเท่านั้นนะคะพวกเราก็เรียนหนังสือเสร็จแล้วก็หางานดีๆทำที่ได้ตังค์เยอะๆแล้วก็แต่งงานแล้วก็ผ่อนบ้านเสร็จแล้วก็เกษียณว่านี่เป็นเส้นทางปกติ And that sense of sort of participation in politics coincided with the time in Hong Kong, and this has sort of happened in the past 10 to 15 years, where the property market has gone out of control. I mean, we've all heard how expensive it is to own or to rent a place in Hong Kong, and upward mobility is limited. There's not a lot of high-paying jobs, and there's a lot of jobs moving north to mainland China, which is where the main economic growth is nowadays. And there's no industry in Hong Kong anymore. We only rely on finance and maybe the hospitality, but not so much manufacturing. We have zero manufacturing. There's no agriculture sector in Hong Kong. We don't make things anymore. We only buy and sell things, right? So trading stocks, trading goods, and so the economy has changed, and all that has sort of made young people very disillusioned. Young people feel, even if I follow that very well-treaded map that my parents have mapped out for me, there's no guarantee that I'm going to get there because I might not be able to afford a mortgage despite having a good job, right? So that path seems to be sort of increasingly out of reach, right? And so that really fits really well with this idea of political engagement, where people start asking questions, well, why is that the case? Why is that I work so hard, I get top grades, straight A's, get a good job, and still can barely afford an apartment, a tiny apartment in Hong Kong? People realize maybe it has something to do with politics. Maybe it's because there's too much going on between the government and property developers. Maybe there's some collusion going on. Maybe we work all our life only to make the fat cats fatter, right? So all that sort of came together into sort of producing this new umbrella, a generation of youth. ก็อย่างที่บอกว่ามันมีวิถีชีวิตที่เรียกว่าปกติของนักศึกษาในฮ่องกงใช่ไหมคะแต่ว่าปัญหาก็คือว่าคุณตั้งใจเรียนมาทั้งชีวิตแล้วว่าคุณหวังว่าจบมาจะได้งานที่ดีปรากฏว่าออกมาเนี่ยก็หางานลำบากราคาจะไปเช่าบ้านอยู่จะซื้อบ้านก็แพงขึ้นเรื่อยๆนะคะการเรียกง่ายการเลื่อนฐานะทางสังคมแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยมันยากขึ้นคนก็รู้สึกได้รับผลกระทบนะคะในแง่เศรษฐกิจเป็นหลักในนี้พอมันคนรุ่นใหม่เนี่ยมันทำความเข้าใจไม่ได้ว่าทำไมฉันทำงานหนักทำไมชีวิตถึงไม่ดีขึ้นเนี่ยมันก็เริ่มตั้งคำถามว่าหรือว่าเป็นเพราะการเมืองมันห่วยแล้วการเมืองที่ห่วยเนี่ยมันกระทบชีวิตของเราถึงรากถึงโคน And maybe it's a good thing for me to get a sense of how Thai young people feel. Are they feeling hopeful, optimistic, or pessimistic like the people in Hong Kong? You should ask them. They're shaking their head like. Okay, so it's increasingly hard to. I mean, this sort of the idea of a middle class life when you have a car, when you have a nice apartment in Bangkok. Is that out of reach or same? I mean the hopes and dreams I think are very similar that people want to get a good life after graduation, but I mean maybe I'm wrong, but more and more I heard people saying that maybe they should leave the country for a better life. They're like yeah. So I mean that reflects the whole disillusion of right. Okay. My apartment in Hong Kong, I don't live a very luxurious life, it's just a normal apartment. Costs about $2 million US. What? Right? So with $2 million US, I can have a mansion, in California. Right? So the idea of, but the problem is not everybody can leave Hong Kong. Right? So in order to move to the US, to move to Canada, you need sort of investment, you need sort of, wow, this topic really gets the crowds fired up.
right? Yeah. So so you can imagine if you're a fresh grad, you don't make a lot of money, you're still paying back your student loans. The idea of having a multi-million home and it's completely out of reach. Seems like this is not the city that my parents told me about. Right? This is not the kind of meritocratic society where if I work hard, I can have a good life. Right? So that seems to create, and the reason obviously for property market to sort of gone haywire is because of all the cash coming, hot money coming from mainland China. Hong Kong is one of the most popular safe haven for Chinese government officials to park their money overseas, and so they bring a lot of cash and go into property agents and just open a suitcase full of cash and buy property. And so with that kind of environment, with that kind of supply and demand economics going on, you can see how property markets just sort of gone through the roof. In the meantime, people still have to afford apartments, and and what they can afford gets smaller and smaller, and that is sort of one of the reasons why there's a lot of ก็ตัวอย่างเช่นนะคะสถานการณ์เศรษฐกิจในฮ่องกงก็คือคุณเจสันเนี่ยจะบอกว่าแกมีอพาร์ตเมนต์นะคะซึ่งซื้อมาด้วยราคา2 ล้านเหรียญสหรัฐรวมแล้วเป็น I think the Thai baht it would be 40 million. Really? That's why the crowd was fired up. Yeah. True. Yeah. So it's a lot of money, and I mean for that you can be this big. And big apartment. 70 บาทประมาณถูกใช่มันจะเพิ่ม Okay of 70 million. Yeah, so my apartment the market rate is right now 16 million Hong Kong multiplied by 4.5. Right. So you're a rich guy here. No, I'm still paying my mortgage. So. Yeah. Rich Thailand. In the Thai context, you're a rich guy. แต่ยังผ่อนบ้านอยู่นะคะ No, but I should emphasize that I by no means live in a luxurious apartment. It's just a regular apartment in Hong Kong. นี่ปัญหา I think the skyrocketing housing price ปัญหาก็คือว่าคือบ้านไอ้ราคา70 ล้านเนี่ยมันไม่ใช่ใหญ่นะคะคือมันก็เป็นบ้านกระทัดรัดมันเป็นอพาร์ตเมนต์กระทัดรัดอ่ะทีนี้ปัญหาก็คือว่ารัฐบาลมันมีการเขาเรียกว่าไงปั่นราคาบ้านอย่างนี้ละกันทีนี้รัฐบาลจีนเนี่ยสิ่งที่ทำก็คือคนจีนเนี่ยเรียกง่ายแล้วรัฐบาลด้วยเนี่ยหอบเงินมาซื้อบ้านในฮ่องกงแล้วก็ทำให้เนี่ยราคามันฟองสบู่นะคะมันขึ้นเรื่อยๆแล้วก็คนเนี่ยคนในฮ่องกงเองก็เลยไม่สามารถมีบ้านของตัวเองได้เพราะว่าสุดท้ายไม่มีเงินเท่าคนที่มาซื้อบ้านจากรัฐบาลจากฝั่งจีน Okay, so just bring you back to our discussion, which is there's this new emerging role, identity, and sort of involvement of young people because of the Occupy movement. Right, so these are your student leaders. If you recognize the face, the second guy from the left, from the right is Joshua Wong. Next to him is Alex Chow and Lester Shum. They are sort of the leaders, quote unquote, because it was a leaderless movement, but they were sort of the de facto leaders of the movement. And then the far right is Professor Benny Tai, the original conceiver and convener of Occupy Central. Again, because of the wishy-washiness, they weren't able to make a decision soon enough. Soon the students took over the movement and turned Occupy Central into the umbrella movement. อันนี้ก็คือเป็นภาพของคือ movement เนี่ยมันเป็นกระบวนการร่วมเนี่ยมันเป็นจุดเปลี่ยนของวิถีชีวิตเยาวชนนักศึกษาในฮ่องกงเลยนะคะก็คือจากคนที่ไม่สนใจการเมืองมาเป็นแกนนำขบวนการประท้วงนะคะนี่ก็เป็นภาพของแกนนำโซคอแกนนำเพราะว่าขบวนการมันเป็นขบวนการไม่มีแกนนำแบบชัดเจนนะทีนี้ฝั่งนี้เป็นอาจารย์นะคะชื่ออาจารย์เบนนี่ก็คือเป็นคนที่ก่อตั้ง Occupy Movement ตอนแรกแต่ว่าเนื่องจากหลังๆเนี่ยตัดสินใจลำบากนักศึกษาก็เลยครองซีนแทน And one of the reasons why the movement sort of got famous overseas was because usually the West doesn't really pay much attention to Hong Kong, pays all of its attention to China.
And the reason why it got famous is because it was so different. It was such a different movement from all the other ones that we have seen or the world has seen in how peaceful it was conducted and this picture sort of again was taken in Mongkok, where you can really get a sense that people, the protesters armed themselves with only defensive tools like a helmet or hard hat, a face mask and umbrellas and maybe raincoats and eye goggles against pepper spray. There's no bricks being thrown, there's no sticks being sharpened, there's no handguns, there's nothing. คือภาพที่คุณเห็นก็คือเป็นภาพสะท้อนของขบวนการที่ต่อสู้โดยไม่ใช้อาวุธเลยนะคะคือคนที่มาเข้าร่วมเนี่ยอย่างมากก็มีหน้ากากมีหมวกกันน็อกมาไม่มีใครพกหินพกไม้มา And this is sort of a very iconic picture of the students holding up an umbrella, sort of to fend off the rain for a policeman, when only days before this is the very same guy who attacked him with the tear gas. And so this kind of images that sort of captures the imagination of the worldwide audience. And you can call it good PR. I don't know how intentional it was. I'm quite certain that this wasn't staged to sort of give the campaign good marketing. I think it was quite spontaneous, but yet in hindsight, it was very effective public relations because it just sort of make people immediately soften and sympathize with you. นี่เป็นภาพนะคะที่นักศึกษาไปกางร่มให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะทั้งที่ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ปราบปรามนักศึกษาไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือภาพนี้ไม่ได้มีการเตรียมการกันไว้ก่อนไม่ได้แบบว่านัดหมายว่าทำแบบนี้แล้วเดี๋ยวจะมี image ของ movement ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันเกิดขึ้นของมันเองแล้วก็สุดท้ายได้ทำให้คนรู้สึกมีความรู้สึกที่ดีเกี่ยวกับขบวนการประท้วงนะคะ And maybe that's another lesson on how to run a leaderless movement is that because it's leaderless, then sort of the public becomes the leader. So public relation is so much more important. If the general population is on your side, then it's just give you so much more strength. But on the other hand, if you do unlikable things, if you do things that defy common sense, then you will lose public opinion and you will slowly lose momentum in your movement. เพราะฉะนั้นอันนี้จริงๆอาจจะเป็นประเด็นของสิ่งที่เราเรียกว่าขบวนการไร้แกนนำก็คือกลายเป็นว่าขบวนการของคุณคนที่เข้าร่วมขบวนการของคุณเนี่ยไม่ใช่แค่ตัว movement แต่ว่าคือสาธารณชนทั้งหมดทีนี้จะทำยังไงให้สาธารณชนเนี่ยเข้าร่วมการต่อสู้กับคุณได้คุณก็ต้องทำให้เขาชื่นชอบแล้วก็ประทับใจแล้วรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการประชาสัมพันธ์การพยายามส่งเมสเสจที่ไปในทางบวกต่อสาธารณชนเนี่ยก็ยิ่งทำให้เราได้เพื่อนได้พวกมากขึ้น And fortunately for young people, they know how to run this social media PR war very, very well, and they have sort of learned that in order to respond to the authority, maybe the best way is sort of not to respond in kind, but to sort of be the bigger person, take the high road. And so there's this notion that you don't hit back and you don't talk back. So even if thugs and policemen are yelling at you, calling you names, you never say a nasty word, you never swear. And even though you get hit, even though girls get molested, you never do the same, you never hit back. Because the moment you hit back, that's when you start losing the PR war. I'm just wondering, were they trained to deal with the pressure, to deal with, the strikes from the police? Some people were trained. There were some rehearsals done by the professors when they prepare for Occupy Central. But as we know, Occupy Central really didn't take off, right? So the movement was run by just normal students, and they weren't trained. But young people learn very quickly, right? They understand that, well, we can gauge from the number of likes on Facebook where the public opinion is, and they respond accordingly. They adjust their strategy accordingly, and it's turned out to be very effective. Very interesting. นั้นนักศึกษาเองเนี่ยก็เรียนรู้บทเรียนอันหนึ่งนะคะก็คือเนื่องจากคุณต้องการให้สาธารณชนเนี่ยเห็นด้วยกับคุณชื่นชอบคุณเพราะนั้น
นักศึกษาก็เลยคุยกันว่าถ้าเกิดโดนทำร้ายถูกตีหัวถูกยิงแก๊สน้ำตาหรือว่าถูกพูดจาข่มขู่หรือกระทั่งถูกลวนลามเนี่ยห้ามทำอะไรกลับห้ามพูดกลับด้วยนะคะห้ามโต้ตอบกลับอะไรทั้งสิ้นเพราะนั้นดิฉันก็เลยถามว่าคนพวกนี้ต้องถูกฝึกมาหรือเปล่านะคะแต่เขาก็บอกว่ามันมีการคุยกันบ้างแต่ว่านักศึกษาเนี่ยเรียนรู้เร็วแล้วก็สิ่งคือเป้าหมายของเขาเนี่ยในการไม่โต้ตอบกับเจ้าหน้าที่ก็เพราะว่าภาพมันออกไปทางสื่อแล้วเขาใช้โซเชียลมีเดียใช่ไหมคะแล้วเขาอยากได้ไอ้คลิกไลค์เยอะๆในโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นภาพมันต้องออกมาสวย And I was there, believe me, it's easier talked than done. It's very difficult when someone calls you names, when they call you dogs, when they call you nasty, nasty names. Girls are being called whores, and to not to talk back, right? Especially when you know the reason is on your side. And it's even more difficult when you're just punched in the face, right? I'm not sure if any one of you have been punched, right? But natural human response is to react, is to punch back, right? But you have to go against your instinct and to just walk away, right? And that's not easily done. But again, they were able to be very disciplined, right? Because they know the PR war is so much more important than the actual battle. That was very interesting because that reminded me of at some point of the civil rights movement in the US, where activists were trained to handle every kind of harassment, like pouring hot water in your face, and calling you niggers, things like that. So you have to be really prepared for that kind of psychological troubling. เพราะฉะนั้นคือเขาบอกว่าทั้งหมดนี้มันคือวินัยสิ่งที่เรียกว่าวินัยในแค่ภาษาดิฉันเลยดิฉันเติมเองนะคะวินัยในปฏิบัติการสันติวิธีหมายความว่าเวลาที่คือแน่นอนว่าเวลาคุณเจอฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาไม่ปฏิบัติกับคุณดีๆอะค่ะเขาก็ว่าคุณว่าเป็นหมาเป็นโทษนะคะเป็นกะหรี่อาเทปไหมคะเป็นโฮอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือการที่คุณจะอยู่เฉยๆแล้วไม่โต้กลับได้เนี่ยคือคุณต้องเจ็บพอสมควรนะแล้วก็ยากมากเพราะเขาอยู่ในสถานการณ์จริงคนปกติเนี่ยสัญชาตญาณก็คือใครต่อยเรามาเราต่อยมันกลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะดิฉันก็ไม่แน่คนสอนสันติวิธีฉันต่อยกลับยังไง I was telling you because we've been studying about non-violent action, but in my instinct, if someone punch me, I punch back. Exactly. That is exactly right. And again, I was there. Believe me, it's very difficult to do. Right? You have to go against all your instincts. All the genetic coding in your brain tells you to fight, but then you have to sort of, right? And it's very, very, very difficult to do. Okay, and so that sort of lends itself well to sort of a different Hong Kong. The reason why the movement sort of dragged on for 79 days is because it was a very romantic notion for a lot of people. I don't know what the reputation of Hong Kong is in Thailand, but I can tell you my impression, the stereotypical Hong Kong is that it's very competitive. People like name brands, very materialistic. There's a lot of Louis Vuitton, Gucci, Chanel. Everybody wears name brands, and people. Banking is a big thing, and people want to make money. We're greedy people. We only care about sort of practical things like paying off mortgages and getting promotions at work. So that is the impression of a Hong Kong person or Hong Kong society. Is that close to your impression of Hong Kong, or? Well, I grew up with Hong Kong action movies, so that's exactly it. Right. Yeah. And so the idea that we have communities, we have neighborhoods, that we care about each other, that we share, is very foreign to us. I mean, I've lived in my apartment building for 8 years now. I still don't know my neighbor's name. Right? People don't usually interact. If you talk to a stranger, the first reaction is what you want. When you offer a stranger help, the first reaction is also what you want. When you see people sort of, and it's very rare for people to give to sort of beggars or homeless people on the street because you don't want to get near them. It's sort of this New York, Tokyo, big city thing.
sort of very isolated, very alienated. People have places to go, people to see, bills to pay, so everybody get out of my way. That is Hong Kong society. But then you have the umbrella village, right? So this is sort of a typical scene in Admiralty with a student just spontaneously decided to clean the street. Partly because that was their home, right? People were camping out on the streets, and so why not keep it clean? And so they were rubbing the chewing gum spats on the sidewalk. And then there's the library in the middle of a highway where volunteers built furniture. So there's a lot of good-hearted benefactors who send in sort of leftover materials, wood, and then there are volunteer carpenters on the site to make furniture. So if you need something, you just walk down to this highway, talk to the carpenter and say, can you make me a chair? And then you'll have a chair in 2 hours. And that is the kind of society that has completely disappeared from Hong Kong. Maybe back when we were still a fishing village, remember, in 1842? Yes, maybe that is more of a neighborhoody type of Hong Kong. But that doesn't exist anymore. And for us to experience it once again is very refreshing. It reminds that, wow, there's a lot of goodness in people's heart. We can count on the kindness of strangers. And this is me with my students. So again, because the idea of giving back to community, helping out with nothing in return, that idea is so ingrained by the movement. I decided on the second day of the movement to make random signs with just cardboard that I found in the trash and just offer free help with homework, English, essay writing, and law. Right? So those are the areas that I thought I was equipped to help. And then these are some of my students. I mean, they're not technically my students, but they tend to show up at the same time. And so we became friends. The idea is for me to help them with their homework, but eventually we actually spend all night talking about politics. And then I'm holding, I believe, a banana in my hand because there's free food everywhere. There's a lot of donated food from restaurants. And the idea is that you will never go hungry. And this is the sleeping arrangement. So this happened, I think, in October when it was still quite warm. So I didn't need a tent, so I can just sleep on a piece of tarp, a piece of canvas, and these are some of my friends who stopped by to say hi. And then behind that is sort of the library, the study room with LED lighting. But then as we roll into November, December, it's going to be cold, and so you must have a tent. This is the famous Umbrella Man sculpture that sort of symbolizes the peaceful movement with the yellow umbrella. This is the famous Lenin Wall. I'm not sure if you have heard of the Lenin Wall in Prague, in the Czech Republic. It's sort of colorful, painted with graffiti, with sort of lyrics from Lenin's Imagine. And then we try to replicate that with post-it notes. Yeah, I'll just try to wrap it up and yeah. พยายามสรุปนะคะก็คือว่าการประท้วงในนัยสำคัญก็คือมันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าชุมชนขึ้นมาคือหมายความว่าปกติเนี่ยคนฮ่องกงเนี่ยเป็นพวกแบบเย็นชาแล้วก็คือค่อนข้างมีกำแพงเวลาที่ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนใช่ไหมคะทีนี้สังคมเนี่ยมันกลายเป็นสังคมที่เน้นความเป็นปัจเจกมากๆนะแล้วไอ้ขบวนการประท้วงเนี่ยมันให้กำเนิดชุมชนแบบใหม่ที่คนมาร่วมด้วยช่วยกันคนมาแบ่งปันอาหารมาตัวคุณเจสันเองก็ไปสอนหนังสือไปพักที่ประท้วงด้วยนะคะเพราะนั้นเนี่ยนัยยะสำคัญก็คือว่านี่คือคนรุ่นใหม่อ่ะแล้วก็คล้ายๆว่านี่คือสังคมที่เขาอยากจะสร้างต่อไปในอนาคต We're almost done. Right. Yeah. So this is a volunteer student handing out food that he collected. People helping each other. So this is the highway divider, and a lot of people trip and fall and get injured, and then there will be like medical tents. But in order to make sure that people don't fall, and there are volunteers to help people cross it.
And then Hong Kong is a very homophobic society. LGBT is not an issue that sort of gets any attention. But then two of the student leaders, because they spend 24/7 together, so there were sort of jokes being made that they had fallen in love, and that image got sort of circulated on social media. But in the past, it would be sort of attacked or made fun of. But during the Occupy movement, because everybody was sort of in such a community mode, it was celebrated as sort of a beautiful love affair, which is like never heard of in Hong Kong. Yeah, so that's about my presentation. ก็สุดท้ายค่ะก็คือว่าคล้ายๆมันเกิดสังคมใหม่แล้วก็มันมีวัฒนธรรมใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างเช่นปกติเนี่ยคนฮ่องกงจะเขาเรียกว่าคือกลัวเพศอื่นๆ LGBT อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็การพูดถึงความรักของคนเพศเดียวกันเนี่ยเป็นเรื่องต้องห้ามในที่สาธารณะแต่ว่าในที่ชุมนุมมันก็มีการล้อกันว่าไม่ชอบกันอะไรอย่างเงี้ยคนก็แทนที่จะรู้สึกแบบกังวลกับการล้อหรือว่ากลายเป็นว่ารังเกียจนะคะคนก็รู้สึกช่วยกันเฉลิมฉลองไอ้คู่รักปลอมๆใช่ไหมว่ารักกันก็ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี้ก็ทั้งหมดเนี้ยก็เลยกลายเป็นผลอันหนึ่งของขบวนการประท้วงมันสร้างวัฒนธรรมทางการเมืองใหม่ให้เกิดขึ้นในฮ่องกงI think I try to be short, very short with my comments, and I like to open the floor. You have to go to July after us. The cool thing is before July. We arranged this before July. No, I'm kidding. I mean, let's see how the floor goes, but we try to be on time for you. Yeah. Thank you. Okay. I mean, it was very fascinating. To hear the whole story about how the movement has emerged despite all the political circumstances. It was difficult. I mean, I can understand looking from Thailand, and crackdown was real, repression was real, people get hurt. But despite that, there was an energy, and it was important that this energy came from the younger generation, because they're the future of the society. And I like the last part that you pointed out, that the movement gave birth to a new sense of community. It gave birth to a new political culture that disappeared in Hong Kong for a long time. So that was very fascinating. And I mean, because we are trapped in this tit for tat protest for a long time, and we tend to de-romanticize protest movements, and the society is pretty divided. Both political camps have their own mass supporters, and they have their own mobilization mechanisms. So protest movement became very organized. Unlike the Hong Kong movement, the whole development was very spontaneous, at least in the beginning of it. So it was, it was fresh for us. And if I am to think, I am to relate that movement to any social movements in China, it would be the 1992 pro-democracy movement, because that was one of the very first successful pro-democracy and non-violent movement in Thai history, and the middle class joined the movement, a lot of young people joined the movement, and it led to a substantial change. But then, and this is going to be my question, but then what happened to us is that there was a fatigue of democracy, because we felt that we tried, it didn't go very well. There are a lot of corrupt politicians, and this and that, and then coup kept happening every 2 years, right? So we felt like we moved back to the past again, and to build a movement like in the one in 1992 again was not easy. Basically because there was this sentiment and even resentment against pro-democracy
discourse, right? So my question is that, I mean, I understand that right now there was just an election, and it seems that the students who now became politicians are doing quite well. But what would happen if the movement somehow didn't bring about substantial changes in Hong Kong society? Would it be the feeling of great disillusion, and that would sort of obstruct transformation of society? Now that's a very, very good and poignant question. I want to make crystal clear that all the romance that I've just talked about has completely disappeared already in Hong Kong, right? When you ask an average citizen off the street, what do you think about the Occupy movement of 2014? The answer is invariably it was a colossal waste of time, right? I wish that never happened. And that to me is heartbroken because we tried so hard, it was such a beautiful thing. Why is the movement being crucified now? Well, most people would say, well, because we gained nothing. If anything, Beijing has gotten even more heavy-handed toward us. If anything, universal suffrage or democracy is even pushed further away from us because we have angered Beijing so much more, right? So, all of that good stuff, gone, right? And at the same time, the opposition, the students, because of the frustration, because of the disillusionment, were radicalized. So a lot of students are now advocating independence, right? Which is a complete pipe dream, even a dangerous thing to talk about in this climate, because we have all seen how China treats Xinjiang and Tibet, and the implication it will have on Taiwan, right? So China would not hesitate to crush any independence movement. But nonetheless, because people were so angry, the students are so angry that the movement, they tried so hard and nothing, they were able to gain nothing. The pro-independence movement is gaining a lot of traction, right? But it's to me, I think that's the limitation of being young. I mean, no offense, but if you sort of have the life experience, if you have read enough about political movements around the world, you will see that political battles are not won overnight. Political battles are not won over 79 days. It is a long marathon, and you have to keep at it. Right? Just because you try one thing and that didn't work, didn't mean that that thing was a failure. It didn't mean that you shouldn't have done that in the first place. Right? What the students fail to realize, and that's why they're so disappointed, is all the social awakening that we've talked about. Right? If it weren't for the umbrella movement, Nathan Law wouldn't be a lawmaker. Right? If it weren't for the umbrella movement, I wouldn't be here talking to you today. Nobody would have cared about Hong Kong. Right? So there's a lot of intangible, there's a lot of soft advantages that we've gained, but it's very hard for young people to see that. Because it's so much easier to see actual tangible gains, like now we have the free vote, and so you can flash that and show it on social media. But it's very hard to talk about social awakening. It's not sexy, nobody gets it. But that's something nonetheless we need to recognize. I think that was a very important message because the struggle is ongoing here and people get disappointed often, especially after the referendum. Right. เพราะฉะนั้นคำถามดิฉันก็คือคอมเมนต์ว่าขบวนการอัมเบรล่าในฮ่องกงขบวนการร่มในฮ่องกงเนี่ยมันคล้ายๆกับขบวนการประชาธิปไตยในช่วงพฤษภาปี35นะคะก็คือมันคนส่วนใหญ่มันเข้าร่วมขบวนการด้วยความรู้สึกมีความหวังว่าประชาธิปไตยจะอย่างลากอย่างแท้จริง once and for all อะไรอย่างเงี้ยนะจบกันสักทีทีนี้พอเราได้ทดลองประชาธิปไตยเราก็รู้สึกว่ามันไม่เวิร์กนะมันมีปัญหาเต็มไปหมดแล้วมีการคอร์รัปชันมันมีกลุ่มอำนาจอิทธิพลทั้งหลายก็ยังคงอยู่ทีนี้คนก็เริ่มรู้สึกถอยกลับไปแล้วก็รู้สึกว่าทางเลือกเนี่ยก็คือกลับไปสู่ระบบเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้คำถามก็คือว่าตอนนี้คือ
นักศึกษาที่ออกมาประท้วงในฮ่องกงเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคือมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงแบบเป็นรูปธรรมเนาะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงนามธรรมในเชิงวัฒนธรรมในเชิงสิ่งที่เขาเรียกว่า social awakening คือการเกิดการตื่นตัวทางสังคมนะคะทีนี้คุณเจสันเขาก็บอกว่าคือคล้ายๆแน่นอนคือตอนนี้คนฮ่องกงรู้สึกว่าผิดหวังกับการประท้วงเมื่อปี 2014 แล้วก็ถึงกับบอกว่าเสียเวลาว่ะไปทำไมไม่รู้อะไรเงี้ยนะคะก็รู้สึกว่าคือมันน่าตกใจใจหายอะว่าทำไมคนถึงรู้สึกทอดทิ้งการเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นนะคะแต่ว่าคุณเจสันก็บอกว่าประเด็นก็คือแม้ว่าเราจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงแบบเป็นรูปธรรมว่ามันเกิดขึ้นในช่วงข้ามคืนเพราะมีการต่อสู้70 กว่าวันอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ในระยะยาวนะคะการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นเพียงการเกิดการประท้วงเพียง1 ครั้งถ้าคุณศึกษากระบวนการต่อสู้ทั่วโลกเนี่ยคุณก็จะเห็นว่ามันใช้เวลายาวนานแล้วก็มีการล้มเหลวชัยชนะจะเกิดขึ้นได้เนี่ยมีการล้มเหลวมาก่อน And the same idea that applies to a political movement, a pro-democracy movement, it's the same idea in school, same idea when you get a job, when you work. The idea is that if you don't succeed the first time, try again. You learn from your mistakes, you reflect, you take a step back, you do something different, right? That's the idea of a struggle. But I think it's hard for young people who tend to be a little impatient, especially we're talking about the millennials who are used to winning, who are used to, people get a medal for participating these days. It's no longer, you have to sort of protect the ego because this is sort of the new generation. That's the millennial generation that's been written about very extensively. Maybe it is that dynamic that makes it so much harder for them to fail and to accept, failure as part of life experience. ก็คือเมื่อกี้ลืมแปลไปช่วงหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าคุณนักศึกษาตอนนี้ก็เริ่มคิดอะไรแบบให้มันสุดโต่งมากขึ้นนะก็คือไอเดียนั้นก็คือว่าอยากจะเรียกร้องเอกราชจากจีนแผ่นดินใหญ่นี้เป็นไปได้ยากมากคุณก็เห็นสิ่งที่รัฐบาลจีนทำกับชนกลุ่มน้อยในซินเจียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้คุณเจสันก็บอกว่านักศึกษาเนี่ยมีแนวโน้มโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ๆมีแนวโน้มที่จะคือไม่อดทนแล้วก็คล้ายๆพอเวลาเราผิดพลาดครั้งนึงเนี่ยเรารู้สึกว่ายอมแพ้แล้วมันจบลงแล้วนะคะทีนี้มันก็เหมือนกับเรื่องต่างๆในชีวิตเราการต่อสู้ทางการเมืองเนี่ยก็คือมันมีความผิดพลาดแต่ความผิดพลาดเนี่ยมันเป็นบทเรียนให้เราแล้วก็เก็บเอาไว้แล้วก็เอาไปเป็นคล้ายๆสะท้อนในการคิดถึงการต่อสู้ครั้งต่อๆไปเพราะฉะนั้นการต่อสู้เนี่ยมันยาวนานแล้วความผิดพลาดเป็นครูindeed มีคำถามจากฟลอร์ไหมคะเชิญค่ะถ้าเราได้แคนดิเดตเนี่ยแล้วสิ่งแรกที่อยากจะเรียกร้องไปคืออะไรถ้าเราได้แคนดิเดตของเราหมายถึงว่าเป็นนักการเมืองเป็นการเข้าไปในระบบการเลือกตั้งที่เป็นตัวแทนโอเคI think this question is if the Chinese government really, fulfill their promise by giving you the right to vote, and one day you get to elect your own parliamentarian. What would be your first demand? What would you want your representative to do for you for Hong Kong? I think the number one priority, and everybody knows this in Hong Kong.Because we know about the property market, we know about the changing retail landscape because of all the mainland, visitors and all that. It's accountability. We just want Parliament to do what it's supposed to do, i.e., be the branch of government that keep the executive branch in check. Right? We need checks and balances, and so once we have that, that will do away with a lot of collusion, a lot of under-the-table deals between the government.And the property developers, and that will then in part sort of resolve some of the social frustration. คือคุณยศก็บอกว่าอย่างแรกที่ควรทำเนี่ยก็คือทำให้มันมีการรับผิด
ของรัฐบาลคือมีระบบการตรวจสอบนโยบายแล้วก็การทำงานของรัฐบาลในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ในเรื่องที่อยู่อาศัยอะค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคาบ้านมันสูงมากแล้วก็เหมือนกับมีการเข้าใจว่ามีการคอร์รัปชันระหว่างรัฐบาลกับผู้จัดทำอสังหาริมทรัพย์เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ควรจะมีก็คือการตรวจสอบคนสองกลุ่มนี้นะคะเพื่อแก้ปัญหาราคาที่อยู่อาศัย I'll give you an example. I mean, corruption or collusion is usually where the most expensive, the most valuable commodity is, right? So in Mexico, maybe it's drugs. In Thailand, I don't know. Road. Okay. In Hong Kong, obviously, it's land, right? So the government makes the most of its tax money by selling land. And so you can imagine if there's potential corruption, potential collusion, that will be in the land sale process. So maybe there's some agreed pricing between the top property developers, and then the government will make sure that they win the bid, and then the property company will make promises to do certain things for the community. But if they don't, the government won't be there to enforce, right? So it is that kind of thing that we need more accountability. And so once we have a democratically elected parliament, we'll be able to keep an eye on that. And once we have a democratically elected chief executive, we'll have to make sure that policies are aligned to prevent that kind of collusion from happening. ก็เขายกตัวอย่างให้ฟังนะคะว่าปัญหาหนึ่งที่เกิดในฮ่องกงก็คือเรื่องการคอร์รัปชันระหว่างแล้วมันเป็นเรื่องการคอร์รัปชันก็ใช้คำนี้ก็คือการคอร์รัปชันมันเป็นเหมือนสินค้าทีนี้แต่ละประเทศเนี่ยสินค้าในการคอร์รัปชันเนี่ยไอเทมในการคอร์รัปชันมันต่างกันใช่ไหมเกิดบ้านเลยท่านนี้ก็จะมีหลายอย่างอันนี้ก็เป็นถนนและสิ่งก่อสร้างอื่นๆนะคะแต่ว่าในฮ่องกงมันคือที่ดินทีนี้ที่ดินเนี่ยเวลาที่พวกบริษัทที่ก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์ทั้งหลายมาซื้อที่ดินก็จะไปหัวกับรัฐบาลก็จะรับประกันว่าถึงบริษัทนี้เวลามาประมูลเพื่อเอาที่ดินไปก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยจะได้แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นราคาที่ถูกเป็นราคาที่สูงเพราะฉะนั้นเมื่อราคาที่ดินสูงราคาที่อยู่อาศัยก็สูงขึ้นมาตามด้วย And I should emphasize that in Hong Kong, it's not corruption, right? Because we have a very active anti-corruption body called the ICAC, kind of like the FBI, right? But it's collusion. And collusion means cooperation between a legal cooperation between government, legal but not moral, yeah, legal but immoral cooperation between the government and big businesses. So the government, because right now the parliament is not democratically elected, the government alone has the power to propose bills, and so they will propose laws that are very friendly to the business. And so when the business sort of follow the law, they are acting legally, but they're not acting morally because the law was sort of created with the purpose to benefit the businesses. So there's a very subtle difference between the two C words. Interesting. I think we used to experience that under Thaksin administration, and the word used in Thailand is policy collusion. Oh, yeah, exactly. Yeah. แต่เขาบอกว่าการคอร์รัปชันในฮ่องกงเนี่ยมันคือเอาเข้าจริงเนี่ยสิ่งที่นักธุรกิจทำไม่ใช่เรียกว่าการคอร์รัปชันเนาะมันถูกกฎหมายนะคะหมายความว่าคือรัฐบาลเนี่ยแน่นอนเนื่องจากไม่ได้ถูกเลือกมาจากประชาชนใช่ไหมก็จะเขาเรียกว่าอะไรพยายามจะเอื้อผลประโยชน์ให้กับกลุ่มธุรกิจนั่นก็จะออกกฎหมายมาเอื้อผลประโยชน์ให้คนเหล่านี้นั่นหมายความว่าเมื่อนักธุรกิจอยากจะรู้ว่าราคาที่ดินอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถูกกฎหมายเพราะว่ามันมีกฎหมายรองรับอยู่มีคำถามอื่นไหมคะเชิญค่ะช่วยแนะนำตัวหน่อยก็ดีทางนี้แล้วก็ทางคุณอัชราเชิญค่ะทันนะฮะจากมอลาม Okay, I speak English better. So I would like to ask because in Thailand political sphere regarding to this junta is they use the political ideas and anti-political ideas to maintain their power, such as on politician is bad, they're always corrupted, and we are the soldiers, we work for country regarding to the king, and I would like to ask, like, does it have like this kind of like anti-politics idea in dictated by Chinese government to the movement in Hong Kong and try to say something like this or not? Well, in Hong Kong we don't have the same dynamic because we don't have a military, right? And it's really just the government versus the population.
right? And you're absolutely right in saying that people are sort of raised to characterize politicians as corrupt, right? And that is for a long time why people didn't want to touch politics, because parents tell children that it's dirty or that it has nothing to do with them, right? So it's the dirtiness and the irrelevance that sort of keep people away from it. But again, after the movement, that sort of started to change because people realized that I know politics is dirty, but you really have to get your hands dirty in order to make changes, right? Everything is political, right? Every complaint we have about life, down to why don't we have a footbridge that connects the university to the other side of the street and people have to jaywalk. Even down to that level of detail, that is a political decision. Because that's about funding, that's about getting the right government department to give you the funding. All that is political, right? So young people now understand that, even though despite the dirtiness of politics, we still have to get our hands dirty. Does that answer your question? Yes, I want him to translate his own question. โอเคเมื่อกี้ที่ถามไปก็คือว่าถามว่าเวลาสมมติอย่างเช่นในกรณีของประเทศไทยเองอย่างเงี้ยเราได้มีคสช.ได้แบบผลิตซ้ำไอเดียอย่างหนึ่งซึ่งเป็นไอเดียสำคัญก็คือไอเดียการ anti politics แล้วผมก็เลยถามว่าในกรณีของฮ่องกงเนี่ยได้มีไอเดียแบบนี้ไหมที่มาจากจีนแผ่นดินใหญ่หรือว่ามาจากภายในสังคมนะคุณเจสันเขาก็ตอบว่ามีคล้ายๆกันแต่ว่าเพียงแต่ว่าผู้ผลิตเนี่ยไม่ใช่รัฐบาลทหารนะคะก็คือคนทั่วๆไปมีแนวโน้มเชื่อว่าการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องสกปรกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าไปยุ่งกับการเมืองแต่ทีนี้คุณเจสันก็บอกว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือทำให้คนเห็นว่าทุกๆเรื่องในชีวิตคือการเมืองเช่นทำไมเดินบนทางเท้าไม่ดีแสดงว่ามันเกี่ยวข้องกับคนก่อสร้างทางเท้าทำไมมันถึงไม่ใช่เพราะมันเกี่ยวข้องกับนโยบายการตัดสินเชิงนโยบายและนั่นแหละคือการเมืองนะคะโอเคคุณอัชราค่ะ Oh, I think my voice is loud enough. Yeah, sure, I can hear you. Connecting to these questions, I wonder if this positive development in terms of pro-democracy sentiments, is it still minority voice or it's kind of slowly growing or established? And guys like you know, are critical mass enough to form this trend because you're not kind of you travel a lot. You're not like living in Hong Kong. So you know, so those who have this good ideas, so are they like committed to Hong Kong? Right, good question. Okay, so you have a two-part question. Number one is the majority of the population supportive of the pro-democracy movement? The second question is, do people feel that when the quote-unquote shit hits the fan, people will just pack up and leave and abandon Hong Kong? That both are very valid questions. The first question, we didn't know that for sure until the general election, because that was a very good referendum on the umbrella movement and the pro-democracy movement going forward. In the general election we had last week, the pro-democratic vote or the anti-establishment vote got about 55% of the votes. 45 was pro-Beijing. Right? So pro-Beijing just means that we just want to not upset Beijing because so much of our business is in China. We want livelihood, let's not rock the boat, sort of conservative views. That's 45%. 55 still think that Hong Kong is still worth a fight. Let's go forward. And that's why we were able to elect 6 new lawmakers who were under the age of 40, including Nathan Law, Eddie Chu, and those people coming out of the movement into parliament. And that's a very positive indication. Now there's a fear that as China's sort of immigration policy gets more aggressive, because I mean there's
an idea that China every day injects more mainland Chinese into Hong Kong by relaxing the immigration policy. So at some point the balance would tip, and 55 would then slowly get down to very near the half point, and then maybe will become the minority. There are so many new mainland Chinese living in Hong Kong that the local population is being diluted sufficiently to tip the balance. Yes, there's that fear. But I tend not to give too much credence to that fear because number one, I find it a little xenophobic. I find it a little populist. That's like Donald Trump built a wall type argument, and I don't buy it. And I think the local Hong Kong culture and identity is so strong that even new immigrants would get sort of acclimatized or assimilated into Hong Kong society. So I don't fear that as much. Second question, how committed we are to Hong Kong is a very good question. In the past 12 months or 18 months after the umbrella movement, I've attended more farewell parties in Hong Kong than I have ever. A lot of people, a lot of expats are leaving Hong Kong. I don't know whether it's directly related to the umbrella movement or it's related to incidents like the missing booksellers, other subsequent development that worry them and then they leave. And most of the friends that who left Hong Kong so far are reporters and journalists and writers and poets and academics. Sort of people who are sort of front and center of the struggle. So yes, people are leaving. There's a second wave of exodus in Hong Kong, but unlike the first wave in the 80s, when people go to North America and Australia, New Zealand, people are going to Singapore, which is a weird choice, and people are increasingly going to Taiwan. Taiwan is extremely popular among Hong Kong people because Taiwan is the example of democracy at work. The notion that Chinese people don't like Western democracy or Western democracy doesn't work for Chinese communities. Blown away in Taiwan. Taiwan is beautiful democracy. Hasn't been for a long time. I mean, it has been sort of a one-party democracy for a while until sort of slowly democratized. But today it is a fully fledged democracy, as we have seen in the presidential election that elected Tsai Ing-wen at the beginning of this year. So Hong Kong people love Taiwan, and there's a lot. I think the numbers have been sort of doubling every year of Hong Kong people moving to Taiwan. How committed? I can only speak for myself. I am extremely committed as long as I'm allowed to continue what I'm doing. If it comes a point where I can no longer write freely, when I can no longer speak in occasions like this freely, that I feel suffocated, that I don't feel I'm living a proper life, or that I'm being followed, I'm being targeted, then I would have no choice but to leave. And I understand that how some people would see that as abandoning Hong Kong. But I can only hope that that day would not come, or even if that day comes, it's not so soon. ค่ะก็แปลอย่างสรุปนะคะก็คือคุณอัชราจากบางกอกโพสต์ถามว่าคือแนวคิดอย่างเรื่อง pro democracy อะไรอย่างเงี้ยถือเป็นคนส่วนใหญ่ถูกไหมถือเป็นคนส่วนใหญ่ในสังคมไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอันที่สองก็คือว่าคุณใจสันแล้วก็คนอื่นๆที่ต่อสู้เนี่ยจะอยู่ในฮ่องกงเนี่ยอีกนานแค่ไหนคือแบบคล้ายๆจะทำกิจกรรมอย่างเงี้ยต่อไปไหมแล้วก็สู้ต่อไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คืออันแรกเนี่ยคือแน่นอนคือคนที่สนับสนุนไอเดียเรื่องไอประชาธิปไตยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นคนส่วนหนึ่งนะคะทีนี้แต่คนส่วนนั้นเนี่ยคล้ายๆตอนแรกดูเหมือนว่าmovement เนี่ยมันไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรที่มันเป็นรูปธรรมแต่ว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็พิสูจน์ว่า6 คนน่ะจากขบวนการเนี่ยได้รับเลือกเข้าไปมีที่นั่งในสภานะคะก็กลายเป็นว่าแต่จริงๆมันก็ยังมีทางของมันอยู่นะคะแล้วก็การเมืองเนี่ยมันไม่ถึงกับพ่ายแพ้ให้กับรัฐบาลจีนเสมอไปทีนี้คือเขาก็บอกว่ามันในฮ่องกงตอนนี้มีกระแสว่าคือคนจีนที่วิวเข้ามาเป็นพวกที่คือมีกระแสต่อต้านคนจีนเพราะฉะนั้นแกก็บอกว่าไอ้กระแสเนี้ยไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันฟังคล้ายๆแล้วมันคล้ายๆวิธีคิดของทรัมป์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ทีนี้คำถามที่2เนี่ยก็คือปรากฏว่าเริ่มมีคนออกไปจากประเทศเหมือนกันไม่รู้ว่าเกี่ยวกับการประท้วงปี 2014 ไหมนะคะแต่ว่าก็สำหรับตัวคุณเจสันเนี่ยตราบใดที่ยังสามารถทำงานได้เขียนหนังสือออกมาพูดอย่างนี้ได้ไม่มีการข่มขู่คุกคามติดตามอะไรอย่างเงี้ยก็ยังสู้ต่อไปนะคะแต่ว่าตราบใดที่ทำไม่ได้แล้วก็อาจจะต้องคิดอีกทีหนึ่งค่ะเมื่อกี้มีทางคุณไก่ทุกคนแล้วก็คุณเอียมค่ะแนะนำตัวนิดหนึ่ง Hi, Akani from Nestle. So, from your observation, do you think what is the most important expertise or skill that young activists should acquire in order to formulate effective political activism? It's a good question. Okay, so the question is what skills should a young protester possess in order to mount a successful movement? I think number one is patience. You have to recognize that it's a marathon, not a sprint. If you don't succeed, try again, right? I mean, that's my life motto. And number two is really focus on the big picture. I think it's very easy to lose sight of what you want because there's going to be a lot of distraction, there's a lot of infighting, a split in direction, and you have to think on your feet because things could happen at a moment's notice. You never know what the other side would throw at you, and you have to respond, and you have to respond coherently. And the things that are being thrown at you are designed specifically to split you, and you should recognize that. I mean, draw lessons from things that you like, right? If you like superhero movies, if you like the Avengers, right? Think about how if you were the Avengers' enemies, right? Because they're all so powerful, they have this superhuman, abilities. If you are the bad guys, if you're the villains, if you're Beijing, what would you do, right? The best thing to attack the Avengers is to split them up, right? Because there's number in strength, there's number in sort of unity, and so recognize that. Know that is whatever they do is designed to do that. Then you won't let it get to you, right? And you recognize that unity is all you have, and all you have to fight the public relation war. And I think that would be sort of the advice I would offer. ก็คุณไก่จากAmnesty International นะคะถามว่านักกิจกรรมเยาวชนเนี่ยควรจะมีทักษะอะไรบ้างในการสร้างกระบวนการที่เข้มแข็งนะคะก็มีคุณเจสันก็ตอบ3อันนะคะแรกก็คือความอดทนเพราะว่าการต่อสู้เนี่ยเหมือนการวิ่งมาราธอนมันยาวแล้วมันต้องอาศัยความอึดนะคะอันที่2ก็คือเห็นภาพใหญ่ของสถานการณ์ทั้งหมดนะคะอย่าคล้ายๆอย่าถอดใจง่ายๆนะคะแล้วก็อย่าคล้ายๆเวลาที่มีอุปสรรคเนี่ยต้องคิดว่าอุปสรรคเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำลายกระบวนการเพราะฉะนั้นทำยังไงให้เห็นว่าไอ้อุปสรรคเนี่ยแหละจะทำให้เราเรียนรู้แล้วก็พัฒนาไปเป็นบทเรียนเพื่อทำให้กระบวนการของเราเข้มแข็งได้นะคะอันที่3ก็คือสิ่งสำคัญที่ต้องรู้ก็คือไอ้กระบวนการประท้วงแบบนี้เนี่ยณตอนนี้ที่โซเชียลมีเดียมันใหญ่มากเนี่ยต้องอาศัยสงครามการประชาสัมพันธ์สงครามการสร้างภาพพจน์บางอย่างเพราะฉะนั้นการใช้สื่อให้เป็นแล้วก็การรู้ว่าจะทำยังไงให้ได้คะแนนเสียงความชื่นชอบจากคนส่วนใหญ่สำคัญมากคุณเกียนก็ไปถึงธรรมชาติ Just occupying of the streets is what they call a concentration tactic, everybody together. The problem being that you can't keep that up for a long period of time. So any civil resistance movement needs a mixture of concentration and dispersal tactics. Now, I've got an article here by Professor Benny that you mentioned earlier. He mentioned a couple. He says forums on democracy should be organised on the neighbourhood level, and through home visits, younger Hong Kongers can meet face-to-face with elderly people living in public housing to explain the significance of universal suffrage. I wonder if this is actually happening. Are these things going on now? Yeah. The idea of community outreach
going to neighborhoods, explaining to mom and pop, explaining to sort of people who otherwise would never touch politics or understand politics, is going on. People do recognize that that is important. Again, it's part of the public relation, the PR war. You need to get the public on side, and the public does not only mean university students, the public also means older folks. So we recognize that, and young parties like Joshua Wong's party, Demo Sisto, they have been doing a lot of community outreach to varying degrees of success. Obviously a lot of people are still harboring a lot of anger toward the movement, with them being characterized as troublemakers who disrupted the economy. They are the reason why mainland tourists aren't coming to Hong Kong in the same numbers, and therefore our retail industry is suffering, jobs are being lost, right? And so there's a lot of pushback still, but people are still keeping at it. The fact that I think the pack of six were elected to LegCo last week was testament that people are slowly warming to the idea, and I find that encouraging. But to answer your question in a short way, I think people definitely 100% recognize that community outreach is an important part of their platform, and they are doing it. The question is whether they're doing enough, right? But I guess only time will tell, and right now the wounds are still raw, people are still a little protest fatigue, just like people in Thailand, and so there's a general sense that these people doing community outreach are still associated with the movement and therefore push back. But I think that will slowly dissipate. To add to that, would you therefore agree with, is this good or bad? It's bad. You have to step back a little bit. Well, I can hear you. Yeah. Would you therefore agree with Sergej Popovic from the Opal group in Serbia, who is very adamant that occupation should come at the end of the struggle rather than at the beginning? So in a sense, things are the wrong way around. If community outreach had happened before the occupation, there might have been more support. Yes, but we couldn't wait at the moment, right? Yeah. It just happened spontaneously. And I think there was so much power in the spontaneity. It was powerful because it was unexpected. It was powerful because it was nothing that the authorities have seen either in Beijing up north or in Hong Kong. So that's why people always ask at this sort of forum at the end, what is the next step? What is umbrella number 2 or a 2.0? The answer is we don't know, and I'm glad we don't know, because it is very important to keep that a secret. It is very important that we surprise the other side. But all I can tell you is that it would not be the same Occupy movement, because we tried that didn't quite work in terms of tangible results, and now sort of the hype or the surprise element is gone. We need to think of something else. สั้นๆนะคะคุณเอียนถามว่าไอ้การชุมนุมประท้วงในที่สาธารณะเนี่ยมันเป็นยุทธวิธีแบบที่เขาเรียกว่าเป็นยุทธวิธีรวมศูนย์นะคะทีนี้ในแง่ขบวนการสันติวิธีเนี่ยมันมีการใช้ยุทธวิธีแบบรวมศูนย์แล้วก็แบบกระจายนะคะทีนี้คุณเอียนก็บอกว่ามันเหมือนมีการทำแคมเปญสิ่งที่เขาเรียกว่าลงไปคุยกับชุมชนอันนี้ถือว่าเป็นยุทธวิธีแบบกระจายก็คือลงไปคุยกับคนเฒ่าคนแก่ที่อาจจะเห็นต่างกับเรานะคะคำถามก็คือมีขบวนการแบบนี้มันสามารถพูดคุยกับชุมชนได้มากน้อยแค่ไหนคุณเจสันก็บอกว่าทำเหมือนกันนะคะแต่ว่ายังเห็นผลตอนนี้ยังประเมินผลได้ลำบากผลที่เราเริ่มเห็นก็คือผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาที่มันสะท้อนว่าคนเฒ่าคนแก่เริ่มเปลี่ยนวิธีคิดแต่ทีนี้มันเหมือนมีปัญหาเรื่องรุ่นเหมือนกันนะคะคนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่าไอ้พวกนักศึกษาเนี่ยเป็นพวกก่อกวนบ้านเมืองทำให้เศรษฐกิจมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็การเปลี่ยนแปลงนี้ยังคงต้องสังเกตการต่อไปแล้วก็คิดว่าอาจจะมีการเกิดขึ้นของขบวนการประท้วงอีกครั้งหนึ่งในอนาคตในฮ่องกงก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ทีนี้เอลิเมนต์คือองค์ประกอบที่สำคัญของการประท้วงก็คือทำยังไงให้อีกฝ่ายหนึ่ง
ประหลาดใจไม่เคยเจอกับสิ่งที่คือไม่เคยเจอกับการประท้วงแบบนี้มาก่อนเพราะฉะนั้นก็ต้องคิดถึงวิธีการประท้วงแบบใหม่ทั้งหมดเมื่อกี้ทางนู้นนักศึกษา yeah I think that we can take you have to eat lunch and then you have to go to Chula. Right. Well, we can only take 2 questions, last 2, and make it quick. Make it short. The gentleman next to Ian. Yes, in fact, I have 3 questions. I'm really sorry. Pick one. Pick the most important one. And then send him an email. Yeah. I will be very quick, I promise. Okay. The first question is that the Hong Kong movement is so creative, right? And it create new values and the idea, new political imagination of new community. But right now, as you said, that the students tend to fall into cynicism. As well as in Thailand, and so my first question is that is there any attempt to try to build up from that political imagination? Like we now see the political party, but is there any other new institutions that try to make the political imagination during the protest become real? That's the first question. That's the only question. That's right. Just kidding. Okay. Can we take the last one and you answer these all together? Sure. So, yes, as Pete said, so I wonder if right now we use the social media and social network as the medium to communicate. What if when the people become get used to it and used to keeping in Facebook instead of going out to protest with you? So how could you deal with this problem? Okay. From the past of reference, These are always students. from the past of reference, it was so high up in Facebook and Twitter. Almost everyone would say no. We for sure thought that the answer gonna be no, but then it came out and we were wondering what happened to that social media and all those kind of stuff and how did we how can you actually know that whatever happened in the social media is gonna happen? Okay. All right. Well, I'll answer this question first. Then it's a slightly different question. Your question is new organizations. Institution. Yeah. The umbrella movement has spawned a large number of sort of grassroots organizations, and there are organizations and institutions that sort of cater to different parts of the political spectrum. There are some people who are more reconciliatory. They feel that maybe antagonizing Beijing is not the most practical, and so let's find the middle path. And so there's the middle path people. And then there's the people all the way on the extreme side, the pro-independence people who want to make Hong Kong its own city-state, people who reject China completely, not just the communist regime, but the culture, the history, the people, and so they tend to be sort of racist and anti-Chinese, the foreign students, anti-Chinese tourists, right? And so there's a whole plethora of organizations and institutions coming up for people to choose. Not everybody has the same sort of traction on social media or with the traditional media, but they are there. So those people will try to sort of cater to their own audience. And we had a general election last week again, and the result was that the middle path really didn't get a lot of votes. They actually got so few votes that they lose the deposit to run in an election, and that's supposed to be a big shame. Because you need at least 500 votes or 1,000 votes to get your deposit back, but they couldn't, so they lose the deposit. And then the radicals and sort of the people like Joshua Wong and Nathan Law, sort of in the middle, who advocate self-determination, right, which is a very nuanced difference between independence and autonomy and the current situation, right? And so they got the most traction. And so that seems to be the future of the
pro-democracy movement at least for the next 4 years during the LegCo session. Now your question is about slacktivism, right? Can we translate keyboard activism to actual activism? Yeah, I mean, we have seen with the disappearance or with the abduction of the Nigerian girls, and there was this Bring Back the Girls campaign. Nothing happened, and the girls are still captured, all 300 of them. In Hong Kong, it is slightly different in the sense that people will take action if there's the right hook, if there's the right spark. September 28th provided the right spark because the graphic nature of the tear gas on students. Parents wanted to protect their youth, so they come out, right? So whether the next campaign will galvanize people to come out on the street rather than just click the like button or click the heart button would depend whether there's that spark element. Now, if it's an issue that sort of really strikes a chord with people, then they will come out. And Hong Kong is small enough. I mean, it's not like you have to travel from northern Thailand to Bangkok in order to protest, right? Hong Kong is you just leave your apartment and take a taxi, take a bus, right? So I have faith in that. โอเคสั้นๆนะคะก็คือ2คำถามนะคะคำถามจากคุณธรรมชาติก็คือว่าตอนนี้มันจะหาหนทางเลือกคือ movement มันจะกลายเป็นอย่างอื่นได้ไหมนะคะอะไรคือหนทางเลือกทางการเมืองของ movement ทีนี้คุณเจสันก็บอกว่าการลงแข่งการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันมีผู้เข้าแข่งแบ่งออกเป็น3กลุ่มนะก็คือกลุ่มแรกเป็นพวกกลุ่มกลางๆที่อยากกลุ่มเสื้อขาวอะไรเงี้ยที่อยากแบบยังจะทำงานอยู่กับรัฐบาลจีนนะคะแต่ว่าอาจจะให้มีเสรีภาพมากขึ้นกลุ่มที่2ก็คือกลุ่ม radical ไปเลยสุดโต่งไปเลยก็คือบอกว่าอยากได้เอกราชกลุ่มที่3ก็คืออยากได้เขตปกครองตัวเองนะทีนี้ปรากฏว่ากลุ่มที่3เนี่ยได้รับการเลือกตั้งเพราะนั้นก็ดูเหมือนจะเป็นอนาคตอันต่อไปของฮ่องกงนะคะคำถามที่2ก็คือจะทำยังไงให้พวกเป็นนักรบบนคีย์บอร์ดกลายไปเป็นนักรบจริงๆบนท้องถนนหมายถึงว่าออกไปประท้วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณเจสันก็บอกว่าคือในบริบทฮ่องกงเนี่ยคนมันมีแนวโน้มจะออกไปทำกิจกรรมถ้ามันมีจุดกระตุ้นหรือมันมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คนรู้สึกว่าเอาละต้องออกมาบนท้องถนนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ในการประท้วงของขบวนการที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการปราบปรามเป็นตัวจุดประเด็นเพราะฉะนั้นก็ครั้งต่อไปก็ไม่รู้จะเป็นอะไรก็ต้องรอดูกัน And if I could spend 30 seconds on just a very short closing remark. Yes, yeah. I just wanted to reiterate how happy, how honored I am to be able to spend the morning with you guys. 2.5 hours, that's a big challenge, especially for young people to get up in the morning, to come to a talk. So I really, really appreciate it. I do recognize the power you have. You hold the future of your country. No, I mean, it's true. It's true. And recognize that. And I'm not here to preach one political theory or another. I'm here to really, hopefully, open your minds a little bit, give you the tools to make decisions for yourself, right? Whatever decisions you make about yourself and about your city, about your country, you ultimately live the consequence of it, right? And you need to be able to look your children in the eye and explain to them why you make certain decisions. And I hope here at the university you develop the skills to do that, and I'm sure you're in very, very good hands. Finally, a small pitch about the book. I don't sell books to make money. There's barely any money to be made in publishing. You understand that? But I wrote the book with the pure motivation to spread the word about Hong Kong so that people overseas will understand a little bit of our political struggle, because the international community is so important to us. It is sort of the pressure from overseas that would affect Beijing's calculus, right? And so we need you very, very much, and my book is to hopefully tell our stories in a coherent manner that you understand some of our intricate political system and what went down in 2014. I wrote it in such a way that it's not academic at all. You would read it like a storybook, like a newspaper article. It's very easy to read.
there's a lot of tables and charts, and so it is as good as sort of a novel as it is a tool book. So I hope you like it. I do. ก็คุณยสันก็บอกว่าดีใจที่ได้มาเจอพวกเราวันนี้นะคะแล้วก็รู้สึกว่าพวกเราเป็นอนาคตเป็นความหวังของสังคมก็อยากให้เอาความรู้การแลกเปลี่ยนวันนี้นะคะก็จริงๆตัวคุณเจสันเองก็ไม่ได้อยากมาสอนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากมาแลกเปลี่ยนเฉยๆว่าประสบการณ์ในฮ่องกงเป็นยังไงแล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะหนังสืออยู่ด้านนอกนะคะดิฉันอ่านไปได้เกือบหลายหน้าแล้วนะคะหลายหน้าก็สนุกมากนะคะคุณเจสันใช้ภาษาได้อ่านแล้วเห็นภาพแล้วก็มี I think you have a very biting sense of humor reading your book likeนะคะ so on behalf of the Political Science Faculty at Thammasat University we'd like to thank you so much for your great contribution for the stories you shared with us. Thank you very much. Thank you.